Manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le puga laau matala uao. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Ioe, fai mai upu o le pese, sau o le taeao ua mou malie i mauga. A fesili e se a le mea ua mou ai, ina ua pai mai ave o le la mafanafana. Ioe, o le taimi lava e pai mai ai ave o le la, ia po ua, ia ona mou malie lea o sau o le vaveao. Lea la e fai mai upu o le pese, o sau o le vaveao ua mou malie i mauga. O mafaufauga o fatupese, o i latou o lo o i ai foi lea taleni, o le a? O le fafatu o le gata o pese faasalimausau, pese faaleagaga, pese, ia po o le a lava le ituaiga pese. A o upu lava a le tusi fai mai o se ua fiafia i nā pese ia. O le aso lona ono o le uluai masina, o le uluai aso gafua lenei, o lenei tausaga fou. Aso Gafua muamua lava lenei o le tausaga fou. Ioe. O lona uiga o taeao o le aso Lua muamua. Na oo loa lea i le aso Lulu, lona uiga la o le aso Lulu, o le aso Lulu lona lua. Aua pei o le aso muamua lea na faauma i ai le po o le vaeluaga. O le uluai aso Gafua nei, uluai aso Lua taeao, ia na tatou oo loa lea i le aso Lulu, o le aso Lulu lona lua o lenei masina ma lenei tausaga. Ia, e manatu foi la ina ua mou atu foi ia puao ma le sau o lenei aso, a o le Atua foafoa ma le Atua na ia tapena le soifua ma le ola o le tagata, lea foi la ua mafua ai ona tatou faapenei i lenei aso, aulia ma le manuia. Ia o le mea foi la lea e le mafai ai ona aveese le lagona lea ma tatou, o le agaga faafetai ina ua tatou aulia ma le manuia aso taitasi o le vaiaso. ona ua 3 minute tea i le itula e 6. Manatu o le a tatou afe ia te ia, ta se tatou pese, ia ma ou fai atu ai se tatalo amata e amata ai ia le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou e pei lava ona amata mai ai i tausaga e 7 ua mavae, tausaga lona 8 lenei o le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Usi mai le faafofoga, tatou o muamua ia te ia. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, ia ua taitai foi lo matou ola ma aulia ma le manuia lenei aso. E le mafai ona matou o ese ma le amataga o lo matou ola na e aoao ma faatonu ai i matou e ala i au Afioga Paia. E ao ona o matou amatamea ia te oe, so o se mea matou te faia, pe faaletino pe faaleagaga, ia o matou iloa o lau Afio e muamua i mea uma. Tatalo foi i lenei aso ma galuega amata, ia auina mai lou Agaga Paia e tautoalua le vaivai ma le valea, aua e feagai loa ma oe, ia e leai so matou iloa, a o lau taitaiga, e tele lava i latou e aumaia ia gagana le talafeagai, e aumai o latou foliga ita. Ioe, ia ae aoga lo matou tautua ina ia faamanino ma faamalamalama nisi o vaega e le o mafai ona malamalama ai i latou e mumusu e malamalama. A o le tatalo i lenei aso, faaiu atu ia te oe, maua sou viiga i mea ua mafai ona matou faia, ae le o i matou. I lou suafa Iesu ua ole ma valaau ai, magalo i matou i lou toto Iesu. Amene. Ia, manatu o lena ua tea i lagi ia le foi vaega o le tautua. E i ai le talitonuga Samoa po o fea lava e agai i ai le tatou, e ao pea lava ona tatou saafi, ioe, i le agalelei faasoa o lo tatou Matai e mafua ai ona faataunuuina mea e te finagalo i ai ma mea e tatou te mananao ai. O ananafi o le lotu tuufaatasi a le matou pulega tutotonu i inei i Kalifonia. Sa lima, e 5 falesa, 5 ekalesia sa tuufaatasi fai ai le matou lotu o le tausaga fou. Faatoa fai la i le aso ananafi. Ia, sa faia i le falesa ia po o le malumalu o le Ekalesia Vai o le Ola i le mea o lo o galulue ai ia le susuga ia Taufagu, Petero Taufagu ma le faletua, ia ma le mamalu o le Ekalesia i le Vai o le Ola, sa o i ina sa faaaogaina e le Pulega Tutotonu e faataunuuina ai ia le lotu o le tausaga fou. Faatumulia le malumalu ananafi, sa i ai la le matou tofi lauga, ioe, o le susuga ia Fraser Tauaivale. Ioe, tau o lea faatoa maea, faatoa uma lana master degree, ia o lea la o le a toe foi e faiaoga i totonu o le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ioe, ia, na fai foi tulaga masani, e manatua o tatou lava e fai mai upu foi o le upu a le Atua e le totogia. Ia o upu lava na tatou te tilotilo i ai, a o aga masani, ia e le mafai ona tatou o ese ma aga ia. E oo lava i lotu palagi, so o se lotu kerisiano, ioe, o tatou lava ua leai ni o tatou se tofa, ia pe a sau le tagata e lauga, ia ae toe savalivali e leai se tatou meaalofa. Faatino uma vaega ia. Ae ua ou pai i le mea lea ona e i ai le upu e masani ona ou faaaogaina a o tuputupu ae i lo matou nuu i Savaii. O le motto o le matou aoga tulaga lua, e masani ona ou fai atu o le motto foi a oo loa ina tuua le aoga, o le a tuua le aoga, matua ae loa lea laina i luma o le faleaoga ae fai mai le faiaoga, ia, o le a le motto a tatou? O le a le... Aua foi la e laina, fai le laina umi lava, e alu laina e alu i le isi pitonuu, alu le laina i le isi pitonuu. E i ai lava la tamaiti foi pei e pei ni prefect, latou te vaaia le laina lea, i sao le laina. O le upu la e masani ona faaaoga, tu, vaai, faalogo. Tu, vaai, e fua la le upu lena, leaga e kolosi e matou le alatele a le Malo. E ala la ona faatonu matou e faiaoga i na onapo i na taimi, a o matou laiti lava, fai mai, a alu atu le laina, before you cross the road, ona fai loa lea o le tauloto lea, e valaau mai la tamaiti lea, tu, vaai, faalogo. Ioe, then you cross. E ke tu loa on the roadside la e na sauni le laina e kolosi, fai mai le prefect, tu. Tu ina, vaai. Look on your left, look on your right. Ioe, e kilia loa, fai mai loa ma le faalogo. O le a la le faalogo? Valaau lou savali. Tu, vaai, faalogo. A o le tusi na lauga ai le faifeau ananafi, le susuga i le faiaoga, na lauga i le tusi Ruta, the Book of Ruth in the Old Testament. Ia, o le manaia o le, pe te, a maua sou taimi avanoa, silasila i le Tusi Faitau. O le Ruta o lona mataupu muamua, amata mai lava le faitau seia paia po o le 18 ea po o le 8 na e faagata ai le... Ae manaia lou faitaua atoa le chapter atoa e manino ai ma malamalama. Na faaaoga la e le susuga i le faiaoga veape e tolu. E pei e aumai e filifili mai upu na i le tusi atoa na faitau. O le tu, ioe, o le faalogo, o ia o le tu, toe foi. Get up, return and listen. Pei o le mea na e tolu. Tu, toe foi, faalogo. Pei la o le aotelega o le tusi na faitau lea a Ruta, e faapea le tala, ioe, manaia ona na faaaogaina ai ia veape, verbs, veape e tolu. O le a le veape muamua o le tu, o le a le veape lona lua, o le toe foi, return. Ia, o le veape lona tolu, faalogo. Ia na tago lea e faitau le tusi lea ou te taua atua. Ia na e vaavaai le po o fea e aumai ai e le susuga i le faiaoga veape ia e tolu. A o le manaia la o le feau foi lele, tatou te tilotilo i ai, leaga foi manatua foi o i, pei o i i totonu o tagata ia e mafua mai ai le upu lea e faaaoga nei e tatou, o le diaspora po o le diaspora. Ioe. E tusa la o Naomi ma lona toalua ma le la fanau tama e toalua, mo mea o diaspora, na o ese mai, ioe, ma lili'o o tagata a Iuta Isaraelu. Tagata foi lele ua oge le nuu o le Atua, a ua oge ia Iuta, Iuta ma na saili malo loa laia lea i isi nuu ese, saili agai i nuu ese ia, e i ai la Moapi. Ina o aave atu tala o le mau foi o Moapi i lena vaitaimi, ona tuua ai loa laia lea e Naomi ma lona toalua ma le la fanau tama e toalua, Ae o i Moapi. E o e saili manuia ai. Tai pei ia o tatou nei. Ou te nofonofo lava ma ou mafaufau i le aisea, leaga o tatou lava nei e consider tatou, we are diaspora, diaspora. Tatou tagata ua tuua laueleele. Tai faapena uma la ia Naomi ma lona toalua, ia ma le la fanau tama e toalua. So ua tuua laueleele Petelema, Ierusalema, ia ma pa o Ierusalema, ia ae o e saili malo, saili malo, saili manuia. Ina ua, e pei tasi lava le mea tatou te vaai o le tama o le tiau lava, ua oge, ua leai se meaai. Ae na o atu la i i, faiava ai ia atalii o Naomi ma si ona. Mulimuli ane ua maliliu taitoalua ia i le la fanau, ae feola la taitoalua. Ioe, feola ia o le tamaitai o Naomi sa nofo i le isi, ia ma le o Ruta, o ai le igoa o le isi teine? Pei o Ruta le tamaitai Moapi, ia ma le toalua le au Moapi na nonofo i tama Isaraelu, tama Iutaia, le fanau a Naomi, ia ma lona toalua. O le mea ua tupu, maliu le toalua o Naomi, maliliu uma atu ai ma le la fanau tama, ae totoe ai na o le la fanau teine e toalua. O le mea la, o le mea ua oo i ai, ua toe vaai Naomi, ua faasolo foi na pe ua agai atu le faaletonu i le latou sailigamalo. Maliu si ona toalua, maliu le la fanau tama, ae toe o ia ma lana fanau o ana daughter in laws toalua. O Ruta ia mai. O ai le igoa o le isi teine? Le tane ana, ia lena Elimeleka, le tane a Naomi, ia o Ruta. Ia. Pei o le mea lena i ai ua, pei ua agai ina le fiafia, lea la e i ai le upu muamua, le verb, le veape muamua lea na fai mai le faiga, ua tu, ua tu i luga. Veape lona lua ua toe foi, mafaufau Naomi, sole, ua oti feoti tamaloloa o le matou aiga. O ai la o le a faamoemoe i ai? Feoti uma lana fanau tama o tane a nai fafine Moapi ia, oti atu ai ma lona toalua. E faapefea lenei aiga? Ae na omai e saili malo. O le mea muamua ua tau i le mafaufau o Naomi, o le toe fia foi. Ina ua faalogo ua asiasi ane le Alii i lona nuu, ua tele meaai. Ae vaai la i le fealuai lea e fealuai i i, tuua o, ina ua oge o, ae omai i ina ua maua tala o lo o mau Moapi. Lelei le tamaoaiga Moapi. Ona fai mai loa lea lea, tatou o i Moapi, tatou te saili malo i ai. Ona o le a? O le mea lava lea, o le tamaoaiga, o le mea tau meaai, ma le tamaoaiga i oloa eseese, ia po o le a lava. Peitai, ia po o le a le ituaiga vaai a le tusitala ma i latou le au a foi historians, pei o tagata le gata o le au tusitala, a o le au historian, tagata tusitala, tagata foi ia e faia tusitusi lava mo mea o histories o atunuu ma malo. O le a le latou vaai i ai? O lea la ua na omai o le fia maua o ni mea, meaai, ae feoti ai i i lona toalua ma lana fanau tama. Ua fia foi la Naomi, but the burden that she has at the time, o lo o ia tauavea le mea o le a, o le tau o le matamuli. Le iloa pe faafefea ona toe foi. Ua fail, in other words, ua fail le sailiga malo. Ioe. Ae o lena fail, e le i tuuitiitia ai le tamai leo ai le taliga, toe foi. Tu i luga e toe foi. Toe foi ia ma le mautinoa, e alu a si loomatua o Naomi ma le matamuli, po o le a se reaction a lona nuu e vaai mai iā ia. Lea ua na omai lona toalua ma le la fanau tama, lea ua foi atu Naomi ma taitoalua o lana fanau tama. O le a le ituaiga life lea ua foi atu mai ia? Ae manatua foi o le faamoemoe o le diaspora, e foi atu ma le tamaoaiga e e toe manuia ai laueleele, ioe, o tagata faamuli mai. Ia, pei e faapena, e le gata la ona manaia le faamatalaga i le susuga i le faiaoga o le tulaga foi lele. E tiga lava la na i ai le lagona faapena, ae na toe foi lava ia Naomi. Ae masalo po o le halfway through ae toe fai atu Naomi i si ana fanau teine toe foi. E leai se isi taimi ou te toe fanau ai ni tamaiti e fai mo oulua. Ae afai foi ou te toe fanau pe a toe maua se isi tamaloa ou te nofo ai, ae ou toe fanau, e le fetaui leaga e faatalitali foi la, o lona uiga e tutupu ae ia lau fanau tama lea, ua lua loomatutua. O le mea la e tupu, e tiai oulua e lau fanau tama. Ae omai e foi, omai e foi ua faamalieina ia lou loto i la oulua tausiga. Ae omai e o. Na foi lea o le isi, ae fai mai Ruta, leai Naomi, o le mea e te alu ai, ou te alu ai foi. O le mea e te nofo ai, ou te nofo ai foi. O le mea e te oti ai, ou te oti ai foi. O le feau tele lava ma le... Pei e foliga mai foi lele tatou te tilotilo i ai, o se curse le mea, ona pei ua fail sailiga manuia. E le gata o le sailiga manuia, ae pei ua foi asi, ia ona talia lea e Naomi Ruta. Ia ua lelei ka o. La faia o lena. La faia le mea ua e manatu i ai. Ioe, la mulimuli atu ia, na sau ia, ta o. Leaga o lea lava ua tautino le daughter-in-law. Ka fia o la e pe ana faapea uma na taitoalua o sata fanau. Le alofa moni ia te ita ma lota toalua. Ka fia o la e pe ana faapea uma ni a tatou, ni taitoalua o a tatou fanau. A ia manatua foi tasi lea mea e, i le vaai i ai faale-natura o le tagata soifua. Tasi lea enemy number one o le tagata soifua. O le a? O ana in-laws. O a tatou in-laws. Leaga, ae le fasaili lau tala lea fai atu. That's our number one enemy. O a tatou in-laws. Po o ni toalua o tatou fanau, po o ni toalua uso, ioe, o tatou tama ma tina, faapena le uiga o le olaga. Lea la e faasese i i e le tusi lea. O le in-law, Naomi. Fai mai Ruta, aua Naomi te faapena. Aua e te manatu faapena. O le mea e te alu i ai, ou te alu ai. O le mea e te nofo ai, ou te nofo ai foi. O le mea e te oti ai, ta feoti faatasi ai. So le ese le momomo o upu i lea tala. A o le in-law mulimuli lea, o le Ruta taumulimuli lea, na aumaia le ola ia te oe ma au ma tatou uma. Le amataga lea, ioe, nonofo ma le tama a Naomi e le i maua se tama, le i maua se pepe. Ae nonofo, ioe, alu atu alu i le faigaluega i le faatoaga, tama o Poasa. Fanau a le tama e maua mai ai le tama e afua mai ai Iese, na fanau a Tavita seia oo mai, ioe, ia Iesu na faaolaina oe ma au. Taua la lea o le tala lea. Tusa e pei tatou te vaaia i mea faaleiloga. Tatou te vaai ai e le mafai ona tatou manumalo pe a tatou leai le, pe a le fail tatou. E taua la le failure i le tagata e tumau le faatuatua e tu, toe foi ma faalogo i le siufofoga o le Atua. E le ma ai i tagata e talie mai. E le ma ai, ioe. Manatua e masani lava ona ou talanoa i le tala foi lele i le natura o le tagata malo ma le tagata faiaina. Ia na faamatala foi la, fai lana tala faatusa i mo mea o lane, frogs, o lane, le ala ka faa-Samoa i frogs, o lane. E faamatala foi la e isi tagata o laumei, i tuuga a laumei ma tuuga a lane, manu lea o lane. Faamatala foi la ina, i alu le isi, alu le tuuga a lane tau i luga i le faleluga, mua le alu lava le isi lane ua oo i luga i le tumutumu. A o le mea ua tupu, ua faaleaga atu e le isi vaega. Manatua le tala lea e masani ona ou talanoa o le natura o le tagata manumalo, e le tatau ona toe maintain, sustain le tulaga o i ai. O le natura lena o le tagata manumalo. A o le natura o le tagata faiaina, lea la na fai e Lane ia, na le, ei, e le tatau ona e puupuu le isi ou vae, umi le isi ou vae. O le tilotilo mai la i lalo i le feei atu lea i lalo, na pau ifo ai. Faapena, lea e masani ona ou faia le tala lena i luga i le mea o le nature o le tagata malo. E once e alu le tagata e nofo i le tumutumu, e le o se natura o le tagata lea e taumafai e tali mai i lalo i tagata faiaina. Leaga o le nature lava o le tagata faiaina, o le taufaaleaga, o le taufaaleaga. A ua ou fiafia ua alu atu ae fai le tala faatusa lea a le faifeau ananafi, e faamatala ai le mea lea ou te tau soo atu. O le nature o le tagata malo ma le tagata faiaina. Ia na faapena, alu atu le isi lane e alu foi i luga o le mea e tasi. Ua tau i luga o le tumutumu, ia ae faaleaga atu foi i lalo, discourage e tagata ia. Ioe. O le mea na tupu, tilotilo ifo i lalo, ma te i ua pau ifo i lalo. Ia alu atu le ma le lane pito laitiiti a lona tino. Ua alu atu lava bypass uma le isi vaega, tau le tumutumu, nofonofo ai le tumutumu. Seia oo atu le auvaega na faia interviews, ae mulimuli ane, e fiu le au fai interview e interview atu ia le lane lea. E fai mai le lane, na o le what, what? Couldn't hear anything. E tutuli le lane, and that was the only thing she made it to the top. Toe faapena la le uiga o le olaga lea tatou te ola ai. Ioe. E tatou te ano mai loa i le taufaaleaga lea e alu atu i lalo. O le mea la e tupu, o le faaletonu o tatou ia i luga i le tumutumu. Ioe. O le mea e tupu, ioe, alu, ioe, e te oo loa i luga i le tumutumu, aua e te toe tilotilo mai i le tagata o lo o faia le faiva taufaaleaga. Na ou fai atu foi, o le faiva ai o le taufaaleaga, o le tagata fai... Ua ou fiafia ina ua aumai le tala faatusa a le faifeau ananafi. E sau ai le mea lea. Ioe, ae leaga o lea ou te talanoa soo lava i le tele o polokalame, le nature, o le natura o le tagata manumalo, e tau loa i le tumutumu, e le toe popole mai i lalo. Afai foi e tilotilo mai i lalo, e faapalepale lona alofa i le tagata faiaina. A o le tagata ai ua tau i le tumutumu, to sustain, to maintain, pau la le mea vaai ai, look forward, look up, look forward, keep going up. O le taimi e pau ifo e vaai ifo i lalo, ma ona, ioe, ma vaai ifo i le taufaaleaga, e pau ai i ina. Ioe. Manaia ia o le feau ananafi, manaia le tusi faitau, sa faaauau la le toeaina, aua sa ou faapea la au e faauma ai faapena ia le feau a le faiaoga. Na ou manatu e faauma faapena i le a? I le failure na ia avea ma faaauau le feau seia i ai, seia oo mai i le pepe o le faaolataga. Ioe. Na toe kava la e le toeaina, toe kava e le toeaina faatonu, sorry, sorry, excuse my language, e le o toeaina faatonu. Ioe, na toe kava e le toeaina i le tala, ioe. E le gata o le tala ia Lota ma lana fanau teine, ia ma le tulaga na mafua ai le nuu o Moapi, ia, ioe, seia oo lava i le nuu ua faamalaieina, ae tupu mai ai i ina. Ioe, e pei o le tala foi lele a Iesu lea na fai, e i ai ea se mea manaia e tupu mai Kolokota. Ioe, e le a ea se mea lelei na tupu mai Kolokota. Ia, o lena. O le nuu la lea o Moapi e afua mai i fanau a Lota ia, lea na faatogafiti e fanau teine a Lota le toeaina, ia ma toe momoe ma le latou tama. Ia pei o mea faapena, tatou te tilotilo i ai i mea lelei ma mea feilafi e le matagofie le fuafua maiga. E le matagofie lona tau amatamata maia. Faapena uma la le tala lea. Na faataunuu loa laia e le susuga i le toeaina i le tala o le fanau mai o Iesu e afua atu ia Ruta le teine o Nuuese, le tamaitai na mulimulitai lona loto faamaoni i le tinā o si ona toalua. Ioe. Na alu lava ma le galo i manatu, ma le lilo i manatu ia Ruta, o ia o le a faia ma faaautama, ioe, o le oo mai o le pepe fou i le lalolagi. E le i faapena, e le i iloa foi e Naomi. Pau lava le tala a Naomi, Ruta, foi. Maumau le taimi e te sau ai e te mulimuli, ou te le toe fanauina se tama mo oe. Afai foi ou te fanauina se tama, e matua ae lena tamaitiiti ua e loomatua, o le mea soo o le tiai o oe, ae toe foi. Peitai na pipii mau le loto o Ruta, ioe, i lona tinā o Naomi. Ia, le uiga lena o le tala, ioe, pei ua taape fiafia, ma ua tele lava la mea lelei ona o lea ou te masani ona ou talanoa i le mea lea o le natura o le tagata manumalo ma le natura o le tagata faiaina. Ioe, ua fiafia ananafi, ua aumai le tala e fetaui lelei ma mea e masani ona ou talanoa ai. Ia, ma le feau lautele lava lena. Ia, a fail i le olaga, aua tatou te mama e toe foi. Ioe. Aua tatou te mama, a tatou iloa e pei, e leai se mea, e pei o le tama aui'i faamaumauoa. Ioe, na vina i lona tama, aumai lau vaega ou te alu. Taatia mai ia te au, faitalia au ma lou olaga. Na fail loa ina ua ai faatasi ma puaa, e le i ma e toe foi. Ioe, e le i ma e toe foi. Ia o tala ia o le Tusi Paia, e tala e faamatala mai e challenge ai oe ma au. A o le mea manaia, e le mafai ona successful tatou without failure in lives. Tatou te fail muamua, ona tatou manumalo mulimuli ai lea. Ae a tatou fail lava ma tatou nofonofo i le soifuaga fail, ia tatou te feoti lava o fail. Ioe. Ia, manaia si feau lena ananafi. Ioe. E le gata i lea, a ua... Ae manaia foi la le faaopoopo a se tasi foi o le susuga i le faifeau ia Time, ma si ana faaopoopo. I le mafuaaga o le momonoina o le kanona o le tusi lea a Ruta i totonu na filofilo ai i le tusi a Ruta i le Faamasino Ruta Samuelu. Ia mataulia o tusi ia o Faamasino ma Samuelu, ia pei o tusi ae momono ai i le va lea, ona o le a? Ia, o le tala e manino lava la, e taua le tala ua aumaia e faaauau si mea itiiti na mafua ai le faaolataga mo nuu tele o le lalolagi. Ia, vaega lona lua o lau polokalame mo oe, ia o le pese. Ioe, e i ai lau malo i lenei aso, o le itula e 7, ia o le a oo mai ai le afioga i le Faasisina, le afioga ia Toleafoa Vui Masinamua, ia pe a ta le itula e 7 e faaauau ma te talanoa atu foi. Ou te iloa la ua uma ona faatalanoaina e nisi leitio i le aso ananafi, ia ae ona o tatou i Amerika, pei o tatou i Amerika e lasi mai i ai le tele o mea, ia se i maua foi se taimi. Ae ua ou manatu ou te le toe fesili i ai i fesili ua uma ona faia e foi e nisi o leitio e pei ona i ai, e taumafai lava ina ia vary lau faafofoga, ia eseese uma lava mea e te faafofoga, e te faalogo i ai, ia e tusa foi o lea foi alo o le atunuu. O le afioga la ia Vui, ia o lea mo lou silafia, ia o ia lena pei o lea ua filifilia e le Faatuatua i le Atua Samoa, fai ma ona sui momoe i le palota i le 2026 i le itumalo Faasaleleaga 5. E pei e mafuli lava le ma talanoa i mea o lo o tulai mai i le aso Faraile na se i mavae atu nei, ia seia oo mai lava i le taimi nei. A o le pese o le a taina atu, e le mafai ona galo ia te au, si au uo o Petelo. Ioe. Lea se i uma nei siaki, ia po ua maua mai ia se polokalame a le fanau ma le aiga mo lenei vaiaso. Tatau ona maua se tala i lenei vaiaso po o a taimi o ona toe sauniga. le tofa ia Taavaomalii Petelo Asomua. Ia, e talosia la o faafogafoga mai nisi, ia ona faailoa mai laia lea po o le a le tulaga o i ai ia toe sauniga, ona o lea foi o lo o fesili mai nai uo mai Niu Sila, e fia, ia, te ua fia o mai ai i toe sauniga o le toeaina. Ae a faalogologo mai nisi ua maua se, ia faailoa mai faamolemole. Ia e le gata la ia Taavaomalii Petelo Asomua, o i tatou uma lava, ioe, o lo o afea outou maota ma laoa ma faitotoa outou maota, ia, i le maliu ma le oti. Ia, o le pule faitoatasi a le Atua, e leai lava se isi o tatou e tu ma tetee. Ioe, o le tao e velo le maninoa, o le maa e togi faatoo. O le finagalo faitoatasi, leai se isi lava o tatou e mafai ona tu ma fai atu, a mea le Atua e, pe mafai ona tuu atu i tua, e leai se mea faapena. Tatou faafetai, o le a le taimi e oo mai ai a tatou faafetai? Na o le pese faafetai, aua o le Atua e pule faasoa, tatou na o le ola, a oo lava i le taimi e sau ai le valaau, o lena. Taina atu se pese, ia e manatua ai outou, momoli atu ai alofaaga, momoli atu ai faamaisega ia i tatou uma o feagai ma taimi faanoanoa o le soifua ma le ola. Usi mai lau faafofoga. Jehovah ia malulu mai o matou loto fatu nei Fua i ma ia le loto fu le loto lava e lelei o matou loto augata o oe e au o fie ai Galue mai ia mama matou te oli oli ai Foai mai a le loto fou le loto lava e lelei Foai mai a le loto fou le loto lava e lelei. Nei naunau atu i matou i mea le tino nei ia fiafia ia Iesu ma mea uma i luga Foai mai a le loto fou le loto lava. ola Se lou fiafia i upu o lea pese. Siufofoga matagofie o le fetalaiga ia Palauli, Eti Tauolepini. O lea foi ua salalau i luga o upega tafailagi ia le uso lea. Ioe. Ou te le pai tele i ai, ae ou te fiafia i lana meaalofa mai le Atua. Ou te fiafia i lana meaalofa, ou te fiafia i lona siufofoga, ou te fiafia i lana ia pese. To be honest with you, from my clean heart, it is one of the best presenter. Yeah. One of the best presenters. Ou te le, o lea tau sao atu le mea ou te lagona. Me ou te lagolago foi i le uso, ioe. E ui ona o lea ua tulai mai foi ni masaloga ma mea faapena, a o le taleni lava ia ma le meaalofa a le Atua, le mea taua lea. Tatou nofonofo ma tatou tatalo ia aua ne i sao ia mea. Ae afai e moni ma faamaoni, e leai la se control a au i le mea lena. Ioe, le uso ia Tui, le uso ia Palauli, ia ma mea foi o lea ua tatou matamata i ai ma le totoa, ia ma tala feaveai. Ta le itula e 7, lea toe 20 minute e taunuu mai ia le afioga i le Taulagi, ioe, afioga ia Vui Satuala, ia e vaavaalua ia le ma auaunaga o lenei aso. E fesili foi mo lo outou silafia mea o lo o tulai mai. Lea na amata lau polokalame Samoa nei mo le natura, nature o le tagata ua manumalo ma le tagata ua faiaina. O lea ua salalau solo a i luga o upega tafailagi, o masalosaloga, o manatunatuga o tagata, ma tusitusiga o luga o nusipepa, fake pages, o individual tagata lava ia a. Ioe. So ia tou te faapena i sina tamalii. Ioe. Ia tou te faapena i sina tamalii. Tatou talitalia, ia po o le a le tulaga o i ai. Ae pei e ala ona fai atu lau tala Samoa, pei ua ese lava le tulaga lea ua vaai i ai le tatou atunuu i le taimi nei. Na tago lea e fika mai lau tala lea na fai atu. O le natura o le tagata manumalo o luga, e taumafai e sustain i luga. Ioe. Remain on top. Remain himself or herself on top. Wherever you are on top, stay there and keep moving up. Keep moving forward. Uiga na o le tagata e manumalo. O lou vaavaai i lalo, o lou vaavaai mai i lalo ma e taumafai e tali mai i tagata ia e fai atu faiva taufaaleaga ma loto, e te pau ai ma oe i lalo. Manaia ia si tala lea na faaaoga e le faifeau i le Aso Sa. Ioe. Fetaui lelei ma le mea lea ou te faaaogaina i le nature o le tagata soifua. Lea la fai mai, a e tau loa i le tini ua e tau i le tumutumu, ioe, keep looking up, keep moving forward. Aua te taumafai e te tilotilo mai i lalo. Aisea? Na o leo tau faaleaga, tau faaleaga, tau faaleaga le voice lea e alu atu i lalo. A e fai ala ma e tilotilo mai i ai, e te pau ifo ai ma oe i lalo. Na e tilotilo lea, what is going on right now? Ioe. E mafai ona tatou tilotilo i ai, ou te talanoa atu Samoa, e le faapea ua ou talanoa atu i mea, ni mea ua mautinoa. But tatou te vaavaai la i ai, leaga o lau polokalame, Ou te tele ina ou talanoa i le mea lea o le natura, nature. Po o mea na tatou ola mai ma tatou. O le faa-Samoaga sao lena o le upu nature. Lea ua tatou liliuina i le manono le upu natura. A pei ona ou fai atu, so o se mea e i ai le raw, he ka raw, H K raw, e le ni upu na o le alefapeta a le tatou atunuu. A E I O U F G L M N O P S T V, fia upu? A E I O U F G L M N O P S T V, na o le 14 letters. Na o le 14 letters o le tatou gagana. Na faaopoopo loa lea i ai e misionare ma matai o le tatou atunuu ma toeaiina o le tatou atunuu, he ka ro, H K and R. So se igoa la tatou te vaai i upu ia, i letters ia, faigofie ona tatou vaai, o le upu nono. Ioe. E pei foi la le upu lea le ruta, ruta. E te vaai ai i le faaupuga e faaaoga ai le ro, Ruth. E aumai sao e le upu Ruth. E pei la o mea ia lea tatou te talanoa i ai. Ona o le tatou vaavaai i mea ia, ka fia lae sole le sau o le upega tafailagi. E mo lo outou silafia, o le aso o lo o faia ai le fonotaga a le caucus a le Palemene, ia, a i latou o lo o tumalo i le vaitaimi nei. A o le fautuaga tele lava lea, masani lava ona pese atu ai le tatou polokalame. O le nature o oe ua fai oe, a faapea o oe o le Malo ua e tumalo i le vaitaimi nei, ua e tau i le tini, just keep looking up. Keep moving up. Keep moving forward. Aua le toe maumauina le taimi e toe sau ai i lalo, ta saini ni agreements, o a ni mea fai, toe taumafai. Aua. O le mea fuaaga tonu lena e tupu ai loa le pau maualalo. Ioe. A le tala lea ua ou talanoa atu ai. O i tonu e afua ai ona toulu mai lalo. Aisea? Leaga e avea loa ma oe ma tagata manumalo ma tagata o ou tiute as a winner. Aua ne i maumau le taimi e tilotilo mai i lalo, ioe, i tagata na tou tauva ma taufetuli. Ioe, e mafai ona faapea mai malo, faafetai mo le... But o tagata ia, la elia lou pu. Ioe. Tagata ia na tou taufetuli faatasi. Aisea? E uma lava le ola e mageso i le mafaufau lou mua i le tuuga ma le tausinioga na faia. O i la i ai le mea tau o le, o le foi, o le a le tau, le wisdom, wise, le atamai faale-Atua. O le atamai faale-Atua, a e tau la i le tumutumu, e te le faalogo atu e control oe e le fiafia po o le mimita. You and I control that emotion. O le mimita e le control ina tatou e le mimita. Ioe. But we do control that feeling, that emotion. Ioe. Leaga e control loa tatou e mea ia, o le mea la lea i lalo. O le sau loa koe kalagoa, koe kalakalagoa i tagata na tou tauva, ma lou le iloa, o tagata ia, o lea e elia lou pu. Ioe. O tagata ia na tou taufetuli faatasi, o tagata ia, na e elia le pu o oe. Ioe. Afai e tupu mai ni mea, ni mea faapea, ma tatou vaavaai ma o tatou, malo AK Sunshine, malo uso, ia lelei foi si ou pai atu, si ou faatalofa atu i nisi ua mafai ona mafuta mai. Lotu Sua Chase, faatalofa atu, ioe Nelson Talamapua, faatalofa atu foi uso AK Sunshine, oa, oa mai le loli e taua, ia, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. Tune Tui, ia lena, faatalofa atu foi ia le tatou tautua ma le auaunaga. Kaisa Tuigamala, 100% le faasoa ma le fesoasoani i le tatou aiga FAST. Ia, malo faafetai. Malu Semu, faatalofa atu ia le tatou auaunaga. Fuarosa Papalii, malo Fuarosa. Mano Paulo Fano, faapena foi faatalofa atu ma faamanuia atu le tausaga fou i le toatele o i tatou. Taoa Ioane, ioe, Maria Stowers Fiti, ia ma i tatou uma. O Talitiga McFall, ia, o Manoli S. Hall, talofa Noli. Faatalofa foi ia Femelina Shell, malo, malo faafetai, faafetai le feiloai mai. O Pule Wiki, Muaau Saiona Fuaava, faatalofa atu foi ia ma o Eti le Ofa, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga Retta Taupau, ia faatalofa atu foi ia le siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu foi Luisa Faamausili, talofa Luisa. Ia, o a mai outou ma le tau i nā ia outou i Sialo, ia alolofa atu. Maria Sengi, faapena foi faatalofa atu le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Fata Too, talofa uso, ioe, ia, tatalo mai pea mo le tatou vaega. Viia le Atua i le amataga o lenei vaiaso. Ioe, interesting to watch ia le faatautoga, ioe, manaia, lea e pai atu i ai, faafetai tele Fata. O Faitoga Sofina Ana Kose, malo Ana, faafetai mo le feiloai mai. Julie Lupe Uikirifi, faafetai malo Julie. Marietta P, Maria Stowers Fiti, ia malo, o lo o mafuta mai i nā i Niu Sila. O Taofi Mose, ioe, ia ma le toatele o tatou afa, Vaea P Salu, talofa uso. Ia, malo, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le aso. Ae ua e vaai mai ua le o toe nofo atu si ou uso i luga nei, ia ua uma atu lava mea o pisi ia ma le toe oo mai. Ia, malo faafetai. O Kala Kina Madia, Mida, Maida, malo faafetai. Ia, ma le toatele o i tatou. Ou te faamalulu atu, ia, pe a ou le taua ni suafa o nisi, ia, ona ua fai si toatele o i tatou. O lea foi ou te vaavaai atu, ia, i lea. Ia, Talosaga Setu, ia, malo, faafetai. Faatalofa atu lenei auaunaga ia te outou uma. Nick Paula, ia, o Kalala Satele, talofa Kalala, ia, ma toatele o tatou. Herman Coach, faatalofa atu i lau susuga Tuilaepa, faafetai. Malo lava le soifua manuia, ia, ma le faasoa matagofie. Mafuta mai i Masterton, New Zealand. Faafetai tele, Herman, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, Tanuvasa Tonga, Lili Tagaloa, Terry Tusani, ia, ma Tupai Vailigi Tavita, malo uso, faafetai, ia, le tele ia o tagata valaau mai sole. Tele ia o i latou valaau mai. Po o le a le mea o lo o tupu? Lea ua valaau mai po o le a tonu le mea lea ua tupu, pe moi tala a le Observer. Ou fai atu, o a mea ia ma le Observer? Ia, e fai mai, ioe, pau lava lau tala, ia, e mafai ona tatou assume ina mea. But o le fautuaga, onosai, o nei, o lea o lo o fono ai ia le caucus. O lona uiga, nei la e maua tonu ai. Ae le sese le tala, leaga na ua i luga o upega tafailagi, ia ma eseesega o finagalo o le o lo o taitai i le vaega a le vaega. E pau lava, manatua lau ote ote lea na ou ote atu ai i aso e lua. O outou iloa la Samoa e le sese le ote lea na ote atu ai i le tatou siufofoga o le taeao. Ah, manatua. Ia, e le sese le ote. Leaga foi o le ote e iloa ai o le faitau na e faitauina ai matua ma tuaa o Samoa. Ioe, e iloa le matua ote e alofa. Ia lena, o sese la le ote na ote ai le tatou polokalame. Ioe. Leaga o le mea maualuga ma le faamoemoe maualuga Samoa, e le i filifilia e tagatanuu Samoa i latou nei ua fai ma taitai o le atunuu, e o atu e fai mai ni a latou tifiga i luga i o. E le o le faamoemoe lena. E le o se faamoemoe na na filifili ai e Samoa ona taitai. E o atu e ua taua o taitai e fai tifiga mai luga i o. No. E le o le faamoemoe lena. E afua la i lea, afai ua faapaleina ua nofo i luga o le tumutumu, keep looking up and do something better to better the people of Samoa. Ae aua le tau le tumutumu ua filifili e Samoa i le filifiliga tagata Samoa o latou e o e saofafai i le tumutumu. Leaga e leai lava se isi. Tou te, na o le tau lava o le taufetuliga, ae tou te le i taufetuli i ni outou aao. E le i faaaogaina outou vae tou te taufetuli ai. Na outou taufetuli i finagalo o tagatanuu o Samoa. Na outou taufetuli i luga o le a palota a le atunuu. A i ai la se taitai e na te lagonaina upu ia, e le tatau la ona tupu mea ia. E le tatau ona tupu mea ia. O le a? O le alu atu o se tagata fai ai ana tifiga i luga o mea ia. E le ni nofoa fai tifiga. Ioe. E le ni nofoa fai tifiga, nofoa ia na filifili ai outou e le Malo. Po o le a le faaiuga o le fono o nanei, tatou talia. Ae ia outou iloa, o le Atua na filifilia ma, ioe, leaga foi o le Atua e le faia e le Atua se mea i se Malo o ona tagata, e le se Atua valea na te faia se mea e tito ai se atunuu uma o le lalolagi, po o le a lava vesiga o i ai, e i aao agalelei o le Atua soifua. E le mafai foi e le Atua soifua na ia faia se mea e tito ai se atunuu. Aisea? Leaga e faaletonu ai loa le vaai a le tagata soifua i le Atua lea tatou te talitonu i ai. E le mafai na tuua, ioe. Manaia le upu o le pese. Ou te le tuuna oe. O le upu lena a le Atua e fai i lana tagata, pe uliuli, pe lanu viole, pe lanu samasama, pe lanu paepae, lanu ma gagana. O le Atua e ou le tagata, na te le tuuna le tagata ia fano. Na te le tuuna lana tagata ma so o se lanu ma so o se gagana ia fano. Ioe. But at the end of the day, tatou tilotilo lea i le Atua, e a? E na te faia, e na te alofagia le tagata e faia lona finagalo. So tatou te tausi ni o lava la. E tatou te, ioe, le mea lena. A tau i ai ni mafaufau o outou ia le Itu Agai, ma outou ia o lo o run le Malo i le taimi nei, so le atamai, le atamai faale-Atua na outou iloa ai laia lea, le sao ma le sese o mea na tou te faia. Ioe. Leva tele na ou taumate i nei mea. Pei e foliga mai sole ia le faigamalo na filifilia e le Atua lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta ma le, o outou e faatinoina manaoga o le atunuu. A o le a le mea o lo o tulai mai? Se pei e pule esea sole si a tatou amio. Ah. A outou feikai ia te au, be thankful that somebody can talk to you straight. Ioe. Ioe. Gina Paulo, kaoga ese mai i, aua e te le mafaufau mai luga i. Ioe. O le tulaga lena o lo o i ai. Ia se i sau foi le tatou Malo, tatou, ia le Malo lenei afiafi. Ae o le vaaiga lea ma le faamomoiloto, e a? A na o ni tagata e tetele loto ma fatu, ua leva na faasao mea ia. Ua leva na faasao mea ia. Ua leva na faataoto le toeaina lea ma lana vaega i le mea e tatau ona saofai ai. A o le a le uiga o si mea tatou lea e i ai? E pei na ona omai lava faafoliga mai o latou lea e tu malo e vaaia, ae pei e ese le tagata lea e fanafanaū atu. E pei e ese le tagata lea na te control ina le taitai. I hate it. Kou te le i o atu i luga i ina, kou te felotoai ai, ma fai ai ma sue ai le lanu o le tagata. No, you are in the wrong platform. Pe a faapea o le attitude nga o ngai kākou. Te vai o isi tagata e o atu mamao ai fafo e fai palota. Lea foi e faatalitali le atunuu. Pe palota atu, pe leai, ae felelei atu e fai palota. Felelei atu e fai fingerprints. Ioe. E le toe ua oo le taimi, aisea? E le toe faaitiitia ai upu ma tala. Aisea? So le kakau le ka i le kua o le vale. Upu nga o le tusi. Afai e fai outou ma vale le faasaoloto o isi tagata e le o tumalo, ae give way i ai outou. Faafefea ona tupu? Le a la le mafaufau o tatou? O le a le mafaufau o tatou? Afai o i i taitai o le FAST, lea e fetuiai faapea, so le sili pe a tuu le Palemene o Samoa ae o e sue ni mea lelei ma ni mea aoga e fai. Lea foi la ou toe ote atu. Tuu loa le Palemene o Samoa i nisi e tetele loto ma fatu e o atu e taitai le atunuu, ae o sue ni mea aoga e aoga e fai ma outou aiga. E le o le Palemene o Samoa e talafeagai ma outou. O a nā mea? O a nā mea fai mai o le, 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 le ola le Tulafono. A o paleni le equation i le ola le Tulafono, o le fesili tele lena. Afai o le mea lea e fesili, o le ia, ia, ia ola le Tulafono. Le a le rule of law? A o paleni tagata uma o le atunuu i le rule of law. O sao ma tonu le taimi e fai ai le rule of law. Ioe. Faavalevalea mea ia. E faavalevalea. Manaia lau faalogologo i le lea la ua se i sau pea ia le afioga ia Vui se i ou fesili i ai, leaga o lea tou te faalogologo na toso le pa a leoleo. Toso kaloka uma po o fea uma le mea o lokaloka. Meaning there was nobody but police and who else? And Laauli ma le loia. So they were the only people allowed i le gā loko akoa. O le fesili tele lava. E loka akoa, even the media. Ioe. Even the media e le i faatagaina i totonu. A o fea la le mea oso mai le Observer ma ana news lea ua leak out faasoloatoa nei mea. O i ai se fesootaiga faapitoa a le Observer ma le Ofisa o Leoleo pe afai e le i faatagaina se tagata, se tagata i totonu o le mea lea. O fea le mea e oso mai le Observer ma ana leak out ia e liki mai i le taimi nei? O si mea ea tatou na ona pei e faafoliga le tu mai i le Malo ae control mai fafo. Ua pule esea si mea tatou. O a nisi fetuunaiga tou te manao e fetuunai ai, lele tapuai le atunuu. Ai. A le fai atu le tala. A outou afioga e, e le i filifilia outou e le atunuu tou te o atu e fai tifiga mai luga i ina. Ioe. E le i filifilia outou. Toe fai mai tou tifiga i luga i ina. Matamata atu Samoa, na tuua outou i luga o mea na. Ia, ua lelei. O lea ua oo mai le tatou Malo. Ia. Ia, manatu Samoa o lea ua manaia foi le fai ma vasai. Ioe, o lea ua taunuu mai le tatou Malo faaaloalogia o lenei afiafi. Ia, Afioga i le Faasisina po o le Afioga i le Taulagi, Afioga ia Vui Toleafoa Tia Masinamua. Ia, e i ai le manatu lelei lava le ta faaauau, ia, o ou paia ma ou mamalu faale-atunuu Vui, ia, ou te manatu o le a nuunuu atu ia, se leaga e tofe ou itu i te i ua fai ma sasi o se isi. Ae i ai le e tele ma taua ni mataupu ta te fia pai lava i ai, ioe, i lenei afiafi mo le faafofoga ia faamalieina faafofogaaga a le tatou nuu. A o le avanoa lenei i lau Afioga i le Taulagi, ia e te faatalofa maia ia ma aumaia le aao faatalofa aua Samoa faafogafoga. Ma le faaaloalo. Ia, muamua lava ona ou faafeiloai atu i lau Susuga Tuilaepa. Ia, vaeane foi le paia o le atunuu o lo o tu i le foe o le tatou polokalama ma le auaunaga i lenei aso. Ua vaeseuga tatou te le o feiloai i luga o la outou leitio faasalalau. Ae faafetai ua maua lenei avanoa tatou te fetaiai ai ma le paia maualuga o le tatou atunuu. Ua ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu i ona tulaga faalupe. Ia, mai lava i le Matasaua seia paia Agalega na tauilo ai le Malo, ia ou te talitonu o Samoa lena. E talitonu foi e le toe talauina ia paia ma ia mamalu, o paia ua taoto ma ua uma ona aisa e outou tuaa ma matua. E leai foi se poto ma se vave na te fia tala ma ia toe taumafai e toe talatalaina ia paia ma mamalu. Pau lava le agaga maualuga, ia o le tatou faafitifiti pea le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona tatou fetapai ia i pue o manu ae le o pue o mala. Ia e ui lava foi ina o lo o i ai pea le vevesi i lo tatou atunuu ma le le mautonu o tatou tagata ona o vaega e pei ona outou maua ai tala, a o le sili ona taua, ia o lo o maualuga pea le alofa o le Atua i lo tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo lava i alo ma fanau, o lo tatou atunuu lena i le alofa faasoa o le Atua. Ia, ofo alofa atu ai i lenei vaega o le afiafi. Ia, ia i matou lo tatou atunuu i Samoa nei, o lea ua 6 minute tea ai le itula e 4. Talofa lava. Ia, manatu Samoa o lea ua faatalofa mai le Afioga i le Faasisina. O a mai le faaauuagagau sa feagai ma lau Afioga i le taimi muamua na ta talanoa ai? Ia, o lea lava ua pei na e fesootai mai loa i le feiloaiga i le aso, ia a o taoto lava. Oi, talofa e. E ao lava ona, ia, ona faatoa tu loa lea i luga, ia, vaeane le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, fai sina taele, ia, e sauni ai foi le feiloaiga i luga o le galugalu peau o le ea ma le siufofoga o le taeao fou. Le agaga faaaloalo. A o lea lava ua, o le alofa lava le Alii ua agai lava ina maua le malosi atoatoa. Le agaga faaaloalo. Faafetai, ui faamalulu atu, ioe, pe a, ioe, pau le mea moomia, e fa'i foi ia o le faauagase o lo o feagai ma lau afioga. Ia, ou te manatu e sili foi ona moomia oe e le tatou atunuu faafogafoga, ia, mo sou finagalo faaalia i mea o lo o tulai mai, ioe, i lo tatou atunuu. Ae le o se mea e ono faavevesia ai tatou. O upu lava ia e pei e masani o upu e faanofo filemu ai, ae le mafai ona tatou o ese ma mea o lo o lapelapea ai mea fai totonu e le gata o Samoa ma so o se atunuu o lenei lalolagi. Ia, ta amata ia a Vui, o nei le aso lea ou te vaai atu, o nei lea na faatauto ai ia sui tofia e toatolu. E lelei ona ta amata mai i lena, sou finagalo. Malo faafetai ia Tuilaepa, o se tulaga sili lea ona matagofie ma lelei i le matau atu, ona o lea ua saofafai mai le saofaiga o tama ia e faamemelo i ai le atunuu, le tupua ma le malietoa. Ia, moni. Ia, aemaise foi, faafetai i le tofa a le faigamalo mo le uluai taimi ua lavea ane ai ia ao Salafai, pei ona ua lautogia i ai le afioga ia Leaana Mapesone Maposua, ia e pei ona i ai. Ia o tulaga ia, o lea ua faafeagai segaula, ia i Tumua nei, ia le lua i Tumua nei, ia ae faapea foi le tasi mai Salafai. E ui lava ona o le taimi tonu o lea, ia ae atonu o se auala foi lea ua tapena e le Atua ina ia faanofo filemu ai le tulaga e pei ona i ai le siisii o finagalo o le tatou atunuu, ia ona o mea e tutupu mai i le soifuaga. Ia i le agaga faaaloalo Tuilaepa. Ia, tasi lena vaega Vui leaga e pei na i ai tagata na fesili i le laulu. A o lea e pei o i lea e falefa i ai Palauli, i papa o le sao lea. Ia, o lena lava, o lea ua pei o lea ua i ai ma le aiga Salevalasi i totonu. Ia, a o papa o Salafai, e le tau, aua e le faapea foi o le a fai na o Tumua nei. Ioe, ae ua uma lava ona taoto le tofa a tuaa ma matua ma le atunuu, ua lua lava aiga e a foi e faasino i ai ia mamalu o Samoa, o Sa Tupua ma Sa Malietoa. Ia lea ua faafetai pei ona ou fai atu, faafetai i le tofa i le faigamalo, le Tamaitai Palemia ma le faigamalo, ia o lea ua matamata atu sulu o le tino, ia i le matagofie o le saofafai mai e mamalu, e sinasina, ma ou te talitonu foi, o le tofa, o le tofa lea o lea o lo o faatali i ai lo tatou atunuu, aemaise ai ia o le afioga i le Laulu, o le papa o Salafai, ia, lea la ua matagofie le saofaiga. Ia e pei ona silasila i le tatou atunuu i le faatautoga o i latou i le aso. Ae pei ona ou fai atu, e ese le malualii o le nonofo tonu mai ia o a foi o Tupua, Malietoa, aemaise o le Laulu, ia i lenei aso i le latou faatautoga. Sa ou faalogologo i le toeaina, complain toeaina i le toe filifilia o Tupua. Le toeaina lea, le toeaina lea, o le toeaina lea, ua ta le iloa po o le a le ituaiga tau ai le ituaiga toeaina. Ia, Tuilaepa. Ia, ae o lea e faapea lana tala e le tatau ia Tupua ona toe filifilia. Ae lelei pea aua o lena e i Samoa, o le a se vaai a le tatou faigamalo na filifilia ai Tupua ona ua faapea ua tele taimi o Tupua i totonu o le faigamalo. Ia ae mafai ona tatou tilotilo ua afu le tautua. Tasi lena faiga, a o sou finagalo. Ia o le tala sao lava e leai se feau a Tuilaepa i lena mea. Manaia. E le o se, e le o se galuega a ia. Ia. Ma a saunoa loa faapena ia Tuilaepa ona foliga mai lea ua na fuaao le tofa a le Tamaitai Palemia. Ai. Na fai lava ana filifiliga e leai lava se isi na fai atu i ai. Filifiliga lava ua uma, ia o le a nonofo foi ma fau le Tulafono ma avatu ia i le Palemia le ia le pule e fai ai mea, ia ona toe tomumu foi lea ma toe e pule lava le Palemia o lo o i ai nei ia i ana filifiliga aemaise o lana faigamalo, o le filiga a le faigamalo ma le Palemia, o i ina e taoto i ai. Ia a foi lea ua pei ona saunoa foi le Tamaitai Palemia, o la e le o i ai se papuni o le a finagalo lava Samoa i le mea e finagalo i ai e fai lava pe a faapea i le tulaga ia Tupua ma se mea lea, e le o se mea lea e saunoa i ai le ia Tuilaepa ia. Se a ua saofai i le isi itu, ia, taatia mai o lea e, ioe, saofai ma faapea, a na le fiafia i ai, aua le faaleoa, leaga a faaleo mai loa ua aliali mai le faavalevalea. Ioe, upu tuusao. Leaga e leai lava ma se isi o Samoa na tomumu i ana tofiga sa fai i le taimi na saofai ai i le tofi Palemia. Ia onosai se i toe oo mai la i le tofi Palemia, ia ona toe fai lea o lena tofiga pe afai o lea. Ae onosai ia, taatia ia ia Fiame ma lana faigamalo, o latou e au le pule. E le o se pule na fai, e le o se pule la na fai e le faigamalo lea. O le pule na nonofo outou ma fai. O lona uiga sa fai ma le manatu e le toe o ese. Ia ae talu ai la ona ua alu atu loa nofo mai le isi pito e vaai atu e ese lava le, e ese lava le tilotilo i ai. Ia, lea, onosaia, o le Tulafono na outou faia, lea ua fai le filiga a Fiame ma lana faigamalo, ia ua manatu ai e amanaia ia taitai o le atunuu sa faapea ona taatia i ai le tofa a tuaa ma matua. Ia seivagana le tagata e le i sue malo ai sona tama ma sona tina, ni o latou tuaa i suega o le Malo o Samoa. Ia ona pisa lea faapea. Ia i le agaga faaaloalo. Faafetai Vui. A o ta i ai i le mea lea, leaga na taua foi le ala toeaina, e le o le laulu e tatau ona tu mai i ina, o lo o i ai le toeaina ua loa lana tautua i le Tagaloa Pita. Ae pei ona e taua, ia taatia i le taimi o le fua fai le ivi o Fiame ia ma lana filifiliga. A o ta i ai i Salafai faamolemole, leaga o lea na ta taua nei lava le suafa o le Laaulialemalietoa. Sa fai si au tamai research seia oo ina ou talanoa sao lava i le Laaulialemalietoa. Leaga o lea ua fetotoai tagata ua aumai e nisi, e le leaga foi lea ua agiga foi le manatu o Tuilaepa, e oo foi ia tatou nei e faasalalau, e avea le Tulafono pe a toe faaaogaina le suafa le Laaulialemalietoa. Lea la ua maua lau fai atu lau research ma mautinoa, o le faaiuga mulimuli o le appeal, lea o le faamasinoga mulimuli, e pule Satupua ma Samalietoa i le igoa. I le taimi e faaaoga ai, e pule foi i le pou ma le nofoaga i totonu o maota e saofai ai. E o lea lava ua aumai e le toatele o tagata, le faaiuga a le Tulafono. Lea foi la pei ua ou vaai atu i nisi o le media a tatou i Samoa, ua aveese le Laauli a le Malietoa, ae tuu na o le Laauli, ae pe ai la ma latou le Malietoa. Ae se i fai sou finagalo i le vaega lea. O le fesili, o le fesili, o le fesili tele lava i le soona tapisa, soona tapisa fua. Ae le o e fesili sao ia Malietoa, la le a la lea ua susu mai le Malietoa. Fesili ia Malietoa, aua leaga o le Laauli a le Malietoa. E le o se Laauli na to e Tupua, po o se Laauli na to e se isi, e Mataafa po o Tuimalealiifano, leai, o le Laauli na to e le Malietoa. E pule lava la ia Sa Tupua ma Sa Malietoa i lona tauaveina. Ia, afai o i ai foi se fuafuaga faapena e na ia, ia, manaia foi le amata ona toe fai nisi moliaga. Ia lava la potu o le ia lava potu o le a foi o le falepuipui e lau i ai le atunuu, aua Tuilaepa o le atili ai lea ona faaaoga e le atunuu le Laauli a le Malietoa. Leaga e le o se Laauli e pule ai le Tulafono. Simple fact. O le Laauli e pule ai le Malietoa. O le a lava le malelega a le Malietoa, o lena. Manaia. E le sili ae le Tulafono, le Tulafono, nai lo le aga le suafa. A malele lava le Malietoa, o le Laauli a le Malietoa, o le Laauli a le Malietoa. Ia, i le agaga faaaloalo. Faafetai. Lea la ua faaluaina se manatu o le tatou polokalame. Malo faafetai. Ta o mai ia i Vui i le mea na tulai mai le vaiaso ua tea, le Aso Faraile. Justice for Laauli, Justice for Samoa. Pei o le valaau lea na outou valaau ai i luga o le auala, tou te faasasaga i o i pa taloka ia, a o le valaau lea, Justice for Laauli, Justice for Samoa. Aisea? O le a le mea ua outou valaau ai i le valaau lea? Ua leai se vaaiga faapea i totonu o le tatou atunuu? E leai, o le, e le faapea o le leai se vaaiga faapea o i ai i totonu o le tatou atunuu. Silafia foi a oo lava i tulaga e tulai mai ni mataupu o lo o lagona pea e tagata e le o i ai se amiotonu o i ai. Ia, aua na fesili mai le failautusi o le Pati ia te au, po o le a se slang e faaaoga e matou. Ia, ou fai atu lea, okay, the only thing that I can think of is o le motto o le, o le motto o le SNDP, o le Justice for Samoa. La foi molimau i lau interview sa fai e le, ma le media, faatalanoaga ma le media i totonu o le fale faamasino i le tausaga e 2020 ma 2021. O lau upu mulimuli lava lea na fai ia Tuilaepa. Tuilaepa, I am here for justice for Samoa. O le vaega la lena, na matou tilotilo matou i ai, ona o lo matou lava talitonuga i le auala o lo o faapea ona tulai mai, ma e leai sona lelei atoatoa, ia, e moomia la le faia o le mea sili ona amiotonu mo Samoa, ina ia faapea foi ona aumaia ai le mea sili ona amiotonu i le faaiuga lea o lo o fai i le susuga ia Laaulialemalietoa. O le agaga lea la, ia lea la na o lou valaau atu lava, ia tali mai tagata ua uma ona fai i ai, ia o tatou theme lea of the day. Ia, o le agaga lena. Ia ae e a foi e taua lava, aua o a lava mea uma, e lean towards le motto o Fiame, rule of law. A o le rule of law, ioe, a o le mea la lea ua avatu e supporters sa i ai, ua manaomia le faamasinoga tonu mo le atunuu. So that's, i le faa-Samoa lena, justice, le faamasinoga tonu, ia, mo Samoa. O le faamasinoga mo Samoa, pe a tatou o i mea o le soifuaga lenei, ae tatou te moomia la le faamasinoga tonu, o le Atua lena. Toe aumai le Atua mo Samoa. E o le agaga lena. Ia, i le agaga faaaloalo. Faafetai, faafetai Vui mo le vaega o le ta. Ona o mea ai o tulai mai ma le faalogologo o le atunuu. Pei o lea ua matau Samoa i le eseesega o tagata latou te lagolagoina ma tagata latou te... Ae tau tatai lou manatu i tua Vui, i le tulaga lea o le mea ea sa tatau ona samania e le Faigamalo ia le Komesina talu ai. Pe a tatou o ai i le amataga o le mea lea na taua ai i uluai molimau, e i ai le faipule o le Palemene. Pei o i ina le, a lea ua skip atoa mea mea uma ma le mea faatoa tupu nei, e tatau ona samania ia le Komesina talu ai. E ese le Komesina o lo o i ai i le taimi nei. Well, o le tiute lava lea e pau tonu lava i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo i le faatinoga o le latou suesuega. E tatau ai ona tilotilo i vaega uma lava ina ia aua ne i ai ne i leai lava se maa e le fuliina. E pei lava foi ona ou talanoa soo i ai au, o le molimau lea ua leva ona tatau ona aumai i luma, leaga e lua vaega tetele lava e moomia ai le molimau lea. O ia na saunoa i lana saunoaga ua i ai ia se ua masalomia i le maliu lea o le tama o ai foi o Tuuau, ma na saunoa manino lava o lo o masalomia ai se faipule o le Palemene. Lona lua, o ia na tuu i loo molimau ia Samuelu, po o Sam, o ia na ia tuuina i ai lana telefoni o lo o ma ua uma foi ona maimoa i ai ina ua ia faasoloina atu ata uma na ia pueina o le lavea le taimi na lavea ai ia Tuuau. O le taua la lena i lou lea talitonuga, sa tatau ai ona aumaia le molimau lea, a o lea e matau atu e leai lava ma se tulaga e pei ona i ai. Ia ae pei ona ou fai atu ua Tuilaepa, e pau lava i le alii Komesina ia ma lana Matagaluega ma i latou o lo o faia le suesuega, pe na tau ane i ai so latou finagalo, pe le i tau ane i ai so latou finagalo, pe ua le mananao e aumai ona leaga o le tamaloa sa Komesina o le Matagaluega o Leoleo. Ia o lona uiga la, ua tele la le faaletonu, ona o le upu masani, no one is above the law. Ia, ae o molimau ia e tatau ona aumai, aua a na aumai talanoa i ai latou ma faapea mai, ia, ioe, o lea ia te au, o lea ou te, pe te u faapea mai le tamaloa, o lea na ou tago aveese mai le SIM card, lea ia te au faapea ma faapea ma faapea, ia po o au foi na ou nofo ma remove ia, leaga o lea e molimau, Ia, ia ai foi. Ia, ia, ia Sam. O le Komesina lava na oo i ai. Ia lea la, masalo tilotilo, tilotilo le Komesina i ai ma ua mai kauiga ma gailoa ai. Ae e leai la. Ia lea na saunoa i ai i le saunoaga lena. Ia ae lea le o mafai ona faatino. Ia o le a nei le tatou mea e mafai i ai? Se i vagana ua i ai se isi suesuega e ese mai le suesuega lea. Aua o mea faapenei ia Tuilaepa, e pei foi o atunuu i fafo. E i ai lava le tagata, e i ai lava le tagata e le faapea e i ai se Tulafono e paoina ai ma taofiofia ai se tagata e alu lava ia e fai sana ia private investigation o le mataupu lenei. Yeah. It all depend on the Commissioner of Police and the Police Department. Pe latou te taliaina, otherwise, alu loa lea faa-private prosecution. Ia, i le agaga faaaloalo. Manaia, manaia le vaega lea. Se i tapa'i mai lava lea na e taua, loka pa, loka ia le gate. Leai se isi o outou, leai se media na sau i totonu. A lea na muamua sau i fafo lipoti e le Observer. E i ai se fesootaiga faapitoa a le Ofisa o Leoleo ma le Observer o silafia e le atunuu? Ia, ou te le, ou te le mailoa la lena mea, aua o lea sa matou, sa matou i ai ma si, ma si tama o le Observer sa i tai i, le, i lalo o le, o le laau. Ia, i le isi itu o le vaega tonu sa matou i ai, sa ou savali foi matou talanoa. Ae ou te le iloa la, afai o lea sa matou nofonofo i i ma le, ma le tagata lea o le Observer i le aso atoa, ae afai la e aumai ia se faamatalaga mai i o i le Ofisa o Leoleo, o lona uiga la e, e ono masalomia e i ai se tulaga faapena, ia pe o la na tuusao lava e leoleo se faamatalaga latou agai i o i le main office o le, o le a foi o le Samoa Observer. Ia, ma fai ai e latou se faamatalaga, leaga o lea lava sa matou nonofo i tai ma si tama lea. Ia, o ia foi na puea, na tapuea ata muamua i le taeao, o le, o le, o leoleo ma le gate, ma vaega uma faapena. A o se upu la faapea na alu i totonu, e le i mafai ona alu i totonu. Ia, faaaloalo. Faafetai. Na ou vaavaai atu i le tou solo o le filemu, aua e le mafai ona faaaogaina o se solo tetee. Solo o le filemu. Na ou vaai atu i si toeaina, i si tamaloa vaa ma si ona toalua, o ai foi le igoa o si ona faletua? Meilin. Ioe. Meilin. Na pai mai loa laia i le talatalanoaga i le criminal libel law. Le a le application le, o le, o le, o le, o le Tulafono lea, aua ou te iloa o le Tulafono lea, lea ua aafia ai sina ulugalii. O le aso finagalo. Well, e le i, e le i, e le i matua manino mai pe o le a tonu lava le Tulafono la e faaaoga. And I think it's entirely up to the lawyers to clarify ia, i le va ma leoleo po o le a le Tulafono. O le a tatou iloa i le taimi o le a suesue ai le mataupu lenei i Faamasinoga Tuilaepa. Aua o le upu moni lava ia, e tatau lava ona fesiligia e le e loia po o, po o le a le Tulafono lea e faaaoga. A, e fai ai moliaga nei. Aua a faapea e tilotilo i ai i le, e foi na ou taua i le ma faatalanoaga ma ma Asiata, a silasila i ai i le faasalaga o le defamation, a, e na o le 3 masina faafalepuipui. Ia, pe a faafalepuipui. Ae pe, ae pe 200 ea tālā pe 300 tālā, oh, I'm not too sure, ne i ou sese. Ia le sala, ia le sala tupe. Or both. A e silasila la i ai i le faasalaga, e le o se faasalaga o se, o se, o se a foi, o se, o se moliaga o ni faamasino, o ni solitulafono mamafa ia mea. A. Tulafono mamafa e amata atu i le 2 tausaga agai i luga i le 7 tausaga. A. Ia, ae pei la ona fai atu ai. A, se i tatou tilotilo. Ia, pe a oo i le taimi o le, o le tolaulauga o le faamasinoga, po o le valaauga muamua, o le a mafai ona manino po o fea tonu lava Tulafono ia o lo o taloka ai tagata e le Matagaluega o Leoleo. Aua afai o le criminal liable law, o se, o se, o se Tulafono ua outdated. Ah, Ia. Lea na toe aumai e Tuilaepa Ia lea la ua foi ia, ae e le tatau ona faaaogaina e Samoa, ua leva ona outdate e atunuu i fafo lea Tulafono i ona po Siamani. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. Na ou taua Vui i le amataga ia le sou finagalo i le tulaga lea i le... Ae pei ta te taumafai e fesootai mea i le faamavae o le Komesina talu ai ma le filifilia o le Komesina nei, o lea ou te manatua le tala a Faualo na fai. Na i ai tagata e more qualify atu na i isi tagata na apply i le Komesina. Ae faapea le tala a Faualo, lea ou te nofo lava ma au, lea taumafai e faaaoga tama fanau a Samoa lava ia ua leva na galulue i totonu i i. So, in other words, na handpick la e Faualo ia le Komesina nei. Taumafai le fesootai ma le faamavae o le Komesina talu ai. O tau i ai se paso foi le tilotilo i ai ma vaavaai i ai le tatou Malo. Ua afua ona faafeufeu nei mea? Well, atonu e le o se mataupu e a foi e ono lilifa i ai ia le tofa ma le faautaga. Ona po o le a lava le tatou upu ma le tatou tala e fai, e le mafai lava ona suia ai ia le faaiuga ua uma ona fai. O lona uiga, ia o le tatou talia, afai lava o e faamaoni ma moni ia masalosaloga o le atunuu, ia e fua foi la i le isi i le taimi pe toe renew ai ma faaiu ai. Afai lava e oo atu i ai, a o la lava e ioe i ai le faigamalo o i ai ma le o i ai nei, ia ma le a foi ma le Minisita o lo o i ai. Ia, o se vaega lena e le e faigata tele ona tatou faia i ai se fuafuaga. And tatou hope la lea i i se isi taimi, ioe, i le tulaga e pei ona i ai. Aua i lau tilotilo i ai, e na pau le mea e a foi e tulai mai, o a lava o tatou lagona, leaga e ese le interpretation a le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo i o tatou lagona ma manatu. In the eyes of the world, ma le lalolagi i fafo ma atunuu atamamai, atunuu temokarasi, e sa ona response se leoleo i agai i se i ni upu lafo. But you can only respond pe a react tagata. Ia mai foi ai. E o kua toeitiiti lava papai le tala a le tagata e fai i le leoleo, ae na o le tu lava o le leoleo. E le mafai ona aapa mai le leoleo e uu foliga o le tagata ae una'i, because ua commit loa e le leoleo ia le tulafono, ua ia assault ina le tagata. Ae vagana pe tago loa le tagata e pela le a po o a mea e faafua atu e leai lava, ae togi loa le fuamoa, yeah, that's when they act. Ia o le uiga lea o lata ita faamatalaga i le tulaga o. Ua lava foi la tatou lagona e avatu. Leaga o le interpretation a le Matagaluega o Leoleo, ua faaleaga le Matagaluega o Leoleo. Faaleaga ma o latou, ma latou o e o lo o galulue ai. O le tali mai la a le Matagaluega o Leoleo, o le arrest o tagata. Ona le aoga foi la lea, aua o le a avea loa la ma auala o le a fefefe ai tagata e tautatala i le faamaoni ma le sao ma le tonu. Ae tatou talanoa i ai, ia, ae pei o le uiga lea o la ita tala, e leai se mea tatou te mafai. O le a le tatou ita o ia, e leai se mea tatou te mafai, because e le o i ai, e le o lena le finagalo ia o e na filifilia le Komesina o Leoleo. I le agaga faaaloalo, Tuilaepa. Malo, faafetai. Ia, tapai mai ala le rule of law. O paleni le faatinoina o le rule of law lea. Pe a fua la i le press release lea na out mai le Aso Faraile, Aso Faraile, e po o le aso na sau ai lea. O paleni, when you read between the lines le a foi, le press release lea. O paleni i le isi itu ma le isi itu. O le mataupu a le uso lea na lele atu i nei i Ausetalia, na ou faalogologo faatoa file lana sue lea ia Me o le tausaga 2024, lea na uma atu nei. A o le sue a Laauli ma le faletua o Tupuola, ma le faletua o Vaele, o luma mamao atu lava, po o le tausaga atu foi ona tua atu. O paleni i le rule of law, i lau silasila. Well, e depend i le tagata lava ia ma lana interpretation of le rule of law. Ia te au ia e le paleni, ae ou te le iloa la i se isi tagata po o le a lana interpretation i ia mea. Ae talu ai ona o le le o mafai ona aumaia e le Matagaluega o lo o avea ma, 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 ma lima umi o le Tulafono. Ia se faamaoniga o mea nei tatou te fai atu ai, lea tatou te iloa ai e le o paleni le rule of law. Ia e tatou te o ai a faapea. Tatou faia loa lea o le tala foi lele a tamaiti ia e faa e mea faa faamuagagana foi lele. Tatou o sese. Tatou ia faapea. Ah. Sorry. Because time will come. Yeah. Time will come. The truth will be revealed. Yeah. Ah. Pei o le uiga tonu lava na tala Vui, e i ai le mea sili ona lelei tulai mai i le mea lea ua tupu. Of course. So, o tatou lava lea moomooga, o le tatou lava lea hope e tulai mai. But e tatau lava ona tatou talanoa i mea faaletonu ia, tagai mai loa la i totonu, taatia ia Tuilaepa ma lana vaega. La tao mai le loto i fale, leaga lea ou te oteote atu ai i le mea lea. E le i filifilia, e le i filifilia e le atunuu e o atu i luga i o e fai mai ni tifiga i luga o nofoa ia. Ioe. Ma ou te le fefe lava Vui i se tagata e fai se tala lea. Pe Fiame, pe Laauli, pe Tuilaepa, leai. Leaga o tatou tagata o le atunuu. E tatau ona voice le tatou opinion i mea ia. E le i filifilia e tagata Samoa, tagata nei, e o atu i luga e fai tifiga i luga i o ma fai le mea e sue le lanu o le tagata. Fai ma kilokilo mai i le atunuu, kilokilo mai i voters, kilokilo mai i tagata. Leaga aisea? Lea tatou te iloa. O isi tagata, e tuu lava pili e fai, ae faatino muamua mea aisea? Leaga e alolofa i tagata ia. Ae a omai la ma ituaiga attitude ia, o le sue po o ai e sao, o le sue po o ai e sese, o ai lou tulaga ia Samoa? O au o le tamaaiga o ai ma? Se leai, e le o taulia mea na i le taimi lenei. O le mea e moomia Vui, saili le manuia o tagata o le atunuu, tuua latou i luga o mea ia. Ae le o le omai, omai faapea. Ia, sou finagalo i le vaega lea. Malo faafetai ia Tuilaepa, vaeane lava le faafofoga mai o le tatou atunuu. O le tulaga e pei ona e saunoa i ai, ia, o le vaega muamua lava, ou te faafetai o lea ua tatou, ua o lo o tatou ave lava ia o tatou lagona i le faigamalo, a ua le o le faigamalo a Tuilaepa. Upu moni lava lena. O le, ou te talitonu foi i le malamalamaaga o le faigamalo o i ai nei, o lea ou te talanoa faalauaitele, mai le Tamaitai Palemia e oo i lana Kapeneta, seia oo i a foi i lana faigamalo e aofia ai ma Minisita Lagolago. O a lava tatou faasea o lo o avatu i ai, e leai lava se isi o tatou ua afaina ai i sa latou fuafuaga. Ae ana faapea o le taimi o le faigamalo lea ua leai, ae ua taloka uma lava tatou. Malie lava, malie. Ae e le tuua ai ia lo tatou tuualalo ma avatu ai ia le tofa, pei ona e saunoa, i vaega ina ia tali mai i ai. Yeah. O le faalavelave o le mea lea e tupu, ua uma ona tuuina, pei lava ona saunoa manino le Tamaitai Palemia, e le mafai foi la ona toe alu ese le Tamaitai Palemia mai i le mea ua uma ona faataoto e ia ma ua uma ona fuafua e ia ma tuuina atu i lana Kapeneta. O a mea e tulai mai, ia tali lava le Minisita e tusa o mea e tulai mai i lana Matagaluega. Ia o le ala la lena, o le le mafai, tatou te fiu lava e pisa atu ma viga atu. Ae le o mafai lava ona saunoa le Tamaitai Palemia, ona e le toe alu ese i le policy ua uma ona ia faataatia agai i lana Kapeneta. A o le faalavelave la, o le tele la o Minisita o le Kapeneta, e le gagana mai. E le gagana mai pe o le a so latou finagalo i le mataupu, i mataupu nei, aemaise lava ia i latou o lo o avea ma Minisita e fitoitonu lava agai i vaega tonu ia tatou te talanoa ma avatu ai le faasea, avatu ai tuualalo, ae le o mafai foi ona gagana mai. O le fesili la, afai la ua leai, o ai nei la a fai i ai? O ai nei la a tatou fai i ai? Ae tatau ona fiafia ma meemee, o lea i lo latou tulai mai, ua tulai mai i le taimi ua sili ai ona tele ia le faitioga, e le gata o faitioga, a o tuualalo ma fautuaga tuuina atu, ina ia saga faaola ai ma saga fafagu ai i luga ia le faigamalo o i ai nei. Ia pei ona ou fai atu Tuilaepa, o le tulaga lena lea o lo o i ai. Ia, o le vaega muamua lava lena, ona aga o le faigamalo lea, a o tatou saosaoa lea tatou te saosaoa ai i ai. Masalo ua e sue mai lava ua foi ua le o toe i ai se Vui, ua le o toe i ai se Tuilaepa, ua le o toe i ai se se a foi se Yes. Ia tatou uma. Ae o lo o silafia lelei ma malamalama lelei Tamaitai Palemia ma lana faigamalo. Vai. They have every right to what they're saying. O le aiatatau a tagata, pau le mea, o le uku atu ia te outou ia Minisita o le Kapeneta, o la outou galuega o le tou kali, kali i mea la e aumai ai finagalo o tagata. Ia, a o le faalavelave la, ia, le i le o, ka lea o le pese foi lele a le aufaipese foi lea a outou Tutuila, a, Apollo 11, ia, lele lele la i le ea, e pau ane e opeopea, o le a la le mea? A, ia lena, i le agaga faaaloalo. Ia, leaga e vui e i ai lou talitonuga pe tatou te oa i fea i le olaga nei. Tatou te saili lava i le ooooga o mea, leaga o le atunuu, o tagata, o tagata e ou le atunuu. E le o toe natia foi ni lagona o se tagata e faaali i le taimi lenei. Lea lava la ua te talitonu foi lea e matamata i ai le Tamaitai Palemia, matamata i ai Laauli. O le majority o tagata ia o aumai lo latou ua le toe mananao e Palemia Fiame. Na ta talanoa sao lava i mea tatau. E le toe alo lava se upu ma se tala. Ae ala la ona ta talanoa i mea ia Vui, afai la ua leai lava se manatu e faalogo mai i tagata, a o lea lava ia tau lava ia sink in le mafaufau ma le loto o tagata nei, e le i o atu ni manufelelei tuu latou i luga o nofoa ia. That's the bottom line. E tatau ona lagona, lea na i ai le aoga na alu atu ai le tamaloa Siamani fai ia le aoga, lea ou te manatua le ma talanoaga muamua. Le tamaloa Siamani na alu atu fai le aoga a le tagata ia faaupufai. O le fautuaga a le tagata lea, there is time, you have to go back to the voters. O le fautuaga lena lea ou te nofo ma au. Fai ma tilotilo i tagata, leaga i sea, o le atunuu o tagata, e le se latou atunuu. Tusa foi ala po o a faavae, o a press release, tilotilo i voters. Ua a oo ina liliu voters, ia ona o loa lea e fia, tuu loa le Malo, ae fai se feau aoga. E i ai se isi o outou sau e loka atu au i nei i le mea lea. Ia lena. Lea ua ta talanoa i upu e tatau ona ta talanoa i ai Vui. Ma le faaaloalo. Malo, malo faafetai ia Tuilaepa. Lea e pei ona ou fai atu e lo o sao lava le saunoaga ma le tulaga e pei ona i ai. O le ia ao foi ona o le tatou tilotilo, afai a latou te le lagona mai le leo o tagata, aua o aga ma taitaiga a Malo, e tatau ona faalogo i leo o tagata, ae o le filifiliina o se Palemia, o le mea lena e fai e le caucus, e le fai e tagata. Yes, yes. E le fai e tagata. So, o le auala sili lava ona malosi, o le agai sao lava o le tagata agai i lana faipule, pressure le latou faipule. You know, if you wanna come back again in the next election, then it's better for you to speak out. Pei o le uiga lea o le tala o lo o tatou i ai. Ua a tatou fua i ai i le tele ma le anoanoai o tagata, o lo o sau ai le lagona lea. Ae o le faalavelave, afai lava e aumai le filifiliga a le caucus, e le o lea e latou te le taliaina ia le finagalo o tagata. Ia, o le a la le mea e fai e tagata? Election. Election is the answer. O i foi, faatoa koe manatu ai le isi tagata la e saofai i mea ia o caucus. Sorry. Ia vaai la, ia lea la ua, lea la ua afaina ona o lou mulimuli pogisa i le mea lea ou te mulimuli ai, po o lou mulimuli fua i le... O lo o i ai lava le auala. Le auala, o i ai lava le auala e latou te lagona mai ai ia lo tatou tuualaga atu. Pea na ou fai atu. O le auala, e le filifilia e tagata laukele se palemia, o le mea tau caucus lena. Ae o tagata la, e o e pressure a latou sui faatutu, o ia latou sui faipule. O lo o i totonu o lea faigamalo, ma lea faigamalo, ma lea faigamalo. A fai loa e le faia le, e, taga, e, le, e le faipule, le mea lea e mananao ai tagata o lona itumalo, le majority o tagata o lona itumalo, well, he knows that he is going to get to face the consequences o le, o le mea lea. So, o le, o le uiga lea o lau faamatalaga, yes, tatou te, tatou te, tatou te tilotilo i vaega uma lava na, e sao ai lau saunoaga. Ae afai lava la e avatu so tatou lagona ua na o se mataua e pau i le patua o le pako, a, pe o le mataua foi e pau i luga o le papa, we still have the power, the people power. Faatino ai le vaega lena, pe afai e, ina ia tau atu e tagata i so o se tagata, so o se faipule a. So se faipule, so se isi, aua e tatou talanoa i faipule, aua e o muamua i faipule, o le, o le, o le manuia, o le lakia, pe afai e tofia i mea nei o Minisita, aua e le Minisita uma tagata. Ae, o le auala lea, e tatou te tau atu ai i faipule taitasi, o itumalo taitasi, hey, we are the power. Not you. We are the power. You are a servant of the power. Simple as that. Ia, i le agaga faaaloalo, i le epa ma le faafofoga mai sa. E isi vaega taua lea, avatu pea sou, po o le a sou vaai. Te iloa lau lea tilotilo mai e faia ma le atamai mea uma. Tatou te manino lelei, e fai ma le ata. E le mafai ona tatou ese ma mea ia. Ae a ponaia loa le vaai i mea faapea, leaga o le tatou atunuu tatou te aiā tutusa uma i ai. Aiā tutusa uma i so o se tagatanuu o le atunuu. E talu ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa, from day one, ou te vaai i le mea lea e pule esea le tatou Malo. E pule esea mai tulou vui, ou te le fefe fai le tala lea. Ioe. O lea e matamata atu, o faaiuga fai, lea foi la ua tatou vaavaai i le mea nei, a tuu tuu la i le caucus lea na fesili le tagata, ua tatau, e tatau ona e, Laauli, e tatau ona e a foi, faaseetuagalu ma lou tofi Minisita. O le tala la a Laauli lea fai mai, e faatali la i le Kapeneta. O le mea lena a le Kapeneta e fai. A talitali, talitali nei la i le Kapeneta, ae sau le tala, mea la lena na ala ai ona ou fesili i le paleni o le mea lea. O le a le mea e tatau ona paleni? O le press release lea. Leaga aisea? Lea lava la ua manino, a sau nei la le caucus e finauina pea le manatu o le Tamaitai Palemia, aveese Laauli ma le tulaga lea. O le a la le tala a tatou e fai? O fea le rule of law? Ia manino ma malamalama a Vui faamolemole, tatou te le toe o ese ma lagona o tagata ootia. Ioe. O lea la ua talanoa atu Vui, na ona foliga mai o Fiame ma lana faigamalo, run atoa e Tuilaepa in my eyes, o lau lea tilotilo. Ma Vui, po o le a le finagalo o le Tamaitai Palemia ia te au i mea la ua ou faaleo atu, ou te le fefe ai. Pe sau lava se isi e tuu mai se fana i lou ulu fana. Ae lelei, I have to voice my opinion. Pule esea le faigamalo, oki e ma le mea kākou. Ma le faaaloalo. Malo faafetai ia Tuilaepa, o lea ua e saunoa i le vaega lea. Ia, e i ai foi le eseesega o mea. O le caucus lava latou o latou e filifiliina le Palemia. Ia, ia. A o le Kapeneta, ia, o le Kapeneta a le tamaitai Palemia, po o le alii Palemia, po o ai lava. So o se isi lava e avea ma Palemia, o le Kapeneta la, o le Kapeneta a le Palemia. Ia, e pei la ona ua taoto ai nei le faaiuga a le lea ua i ai, ia, atonu o lena ua outou maua le faaiuga e step aside ia le susuga i le Laaulialemalietoa mai ona tofiga faa-Minisita. Ae a maea ia le a foi le a maea le faamasinoga, ona o le talitonuga o le latou feiloaiga, na o ia Samoa o le rule of law. E tele ia o le lelei o le mea lenei. E tele ia o le lelei o le mea lenei i lau tilotilo. Whether I like it or not, a o le tele ia na ou toe nofo ma analyse uma ia le taimi na, i le aumaiga o le latou faaiuga i le latou fono. Na ou nofo loa lea ma analyse, ou faapea loa lea, okay, ia, o lea ua matagofie ia le latou, aua o le faaiuga lea ua taoto, ia e step aside po o le step down ia le afioga i le Minisita ma lona tofiga faa-Minisita, e le o faateaina ma le tofi Minisita, ina ia manino e eseese le mea e tau o le aveese ma le tofi Minisita, ese le step down ma le faatinoga o ona tiute faa-Minisita. Seia maea ia le case. A maea le case, sologa lelei mea uma, e toe taliu mai lava le afioga i le Minisita i ona tiute faa-Minisita. E le o afaina lona tofi faipule. Ae ona o le tulaga e pei ona i ai, ia, o le a foi lea o le talitonuga o le tamaitai Palemia, ia, ma lana Kapeneta, ia, ona sa oo i le atunuu. So, tau la ia Samoa, e leai se isi e i luga atu o le rule of law, pe a faamatala faapena. O le taimi muamua lea ua tulai mai ai le tala faasolopito o lo tatou atunuu i se faigamalo ua nonofo ma faamalolo pe tuu ese ia sana Minisita ae a o agai i le faamasinoga. O i, o lea o le a sipela atu ai ia Tuilaepa ma le HRPP, e moni le talitonuga o le faigamalo a le FAST i le rule of law. Lea ua omai leoleo ma le latou moliaga, o le a le faalavelave i ai ia le Kapeneta po o le faigamalo, tuu atu pea e fai lola, ae latou te le mafai ona aveesea ia le Minisita. Ae ua na ona faasee tuagalu o le afioga i le Minisita i le taimi lenei o le a faagasolo ai le faamasinoga, seia maea le faamasinoga. Ia, la foi e manino e tumau lava ia isi vaega uma ia te ia, ae faapea foi lona tofi faipule. Ae pei la ona ou fai atu Tuilaepa ma le faafofoga mai a Samoa, e ese ai la ma se lagona o le caucus. Aua o le Vaitele le caucus. O le vai laitiiti ia i. A avatu la le faaiuga lea, ae lagolago, ae pe fono le caucus, ae lagolago le caucus i le a foi le faaiuga ua faia e le a foi le Kapeneta, then it's good. Ae a avatu la le faaiuga a le Kapeneta ae le talia i le mafutaga ma le saofaiga a le caucus, then fai loa lea tatou tala foi lele sa fai i le Apollo, le Apollo 11. Lea na alu i le masina. Houston. Ia, o lena, o lona uiga, o le fesili, o le tala la e fai a tatou, then What next for the government? Ia, pe afai e tuu atu i le caucus ae avatu ae teena e le caucus, a e, la, e tele le caucus i lo le, o le Kapeneta. Though e power le Kapeneta, a o le caucus e tele. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. Ui e, ou te manino lelei i le mea na e te tau, na e aumai. Ou te manino lelei ai, caucus, po o le Palemene, po o le a le faaiuga. O le mea lea e tau tulimatai, o le paleni o le press release. How can we balance this equation? Mo le vaai a tagata. That's where I'm coming from. Aisea, silasila foi Vui. Lea na molia e le, e le former le Loia Sili na i ai le Tamaitai Palemia. Malo le, le Loia Sili lea. E le i ai la se vaai le, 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 le rule of law i i le, na i ai se mafaufauga e, mafai, e tatau ona step aside pe step down ia le Tamaitai Palemia ina ua faiaina le case lea. Lea ua i tatou i le Tulafono. Toatolu, lea ua toatolu nei tagata i luga o le mea lea, o le a? Contempt of court. O le a le vaai e le press release i mea ia? O le a le vaai e le rule of law i mea ia? Mui, e le fefe le tagata le tautala atu i se mea lava, se mea ou te le... Sorry, but faamolemole, se i mo le Tuilaepa, e le o se vaega e fai ai se ta faafinauga, ae pei ona ou fai atu, ou te ioe i lou finagalo. Ou te ioe i lou finagalo, aua o lou finagalo o lou foi lena agaga. Ae a tatou o i le ala o mea, e faiaina lou finagalo ma sou loto, ma le finagalo o le atunuu atoa i le faaiuga lea ua fai e le Kapeneta. Po o le a lava la lo tatou lagona lea i ai, o le pei ona ou fai atu, na pau lava le mea o le tatou faia loa o le tala a tamaiti, tatou o sese ia faapea. You know, because it's nothing that we can do about it, Tuilaepa. It's nothing that we can do about it because o le faaiuga e faia the gov of, e, le government of the day. O le a lava la le le fiafia o Vui, le a le le fiafia o Tuilaepa, le a le le fiafia o nisi tagata. Ua a tatou o nei e talatala uma mea na, ia o lona uiga, o le a tatou faasagasaga la ia lea agai i ai i le, i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo. Aua e tatau ona tali mai i mea ia, leaga o lea tatou te iloa uma lava mea na. A, tatou te iloa uma. Aumai la le faamatalaga e uiga i le mea lea, lea na fai ai faiaiga na ia i le, i le, i le case lea. Right. A. O, ma le tele o, ma isi mea. Yeah. Ae pei la ona ou fai atu, lau faamatalaga, po o le a lou le fiafia lea i ai, o lea ua swallow lou pride. Yeah. Ah. Ae ou usitaia i le mea lea ua fai mai ai latou, a faavalevalea la i le sifaga a le Atua, well, then so be it. Yeah. E kali la le Atua i le mea lena o le mea e fai ae e, e, mea foi lele e tau o le fia fia amiotonu ae le amiotonu ona aumai lea o le Atua e faapito i luma ae, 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 ae fai ai ni, ni a foi ni tifiga. Ia, a uma loa tifiga na na aumai lea o le Atua koe, ia, koe sau tua i i se i taumafai atu le mea lea. Ah. You know, and this is what I'm saying, Tuilaepa. You know, o le, o le, o le tulaga lena e pei ona ou fai atu ai. Pe, pe uma le po lenei o ka talanoa ai i le mea lenei, that will never change the decision made by the cabinet. You know, ae tatou, tatou faatalitali, pau le agaga o le tatou tatalo. Ou te talitonu Tuilaepa, upu moni lava fai atu i le faafofoga mai a le atunuu, a miracle is gonna happen. A miracle is going to happen and it's gonna happen very, very soon. Ah, masalo e happen lava le miracle e le i, e le i oo i le faamasinoga. Ah, masalo e happen lava le miracle e le i oo i le faamasinoga. O ngā la lea. Then everybody who condemn this corruption, le mea lea ua tulai mai nei, all of them will come and answer to the, king, to the country and the nation of Samoa, tagata Samoa uma. So, believe you me, a fai sa'u tala, a miracle will happen, then it will happen. I said the same thing to Tuilaepa, o ke kūvae loa i Samoa, mautinoa e le toe tulai lana Malo. E le faapea ua fai atu na faapea o au se Atua. But then ka ke iloa lelei, ka ke, e lo ka kino ma o ka fatu. Did it happen? Of course it happened. Na fai lau tala i le au tusitala, i le po, i le aso, ae lumaga'i i le afiafi, ae lumaga'i le paloka. Fesili mai ai pe o la pe tumau lava lou talitonuga e le toe tulai le faigamalo a Tuilaepa, fai atu i, e le toe tulai. Fai atu fia foi ma ana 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 nofoa lea na fai mai ai, fai mai 42. Fai atu, ia na pau lava na o ana nofoa e maua. Ae toe uma ua savavali ae toe liliu mai fai mai, ui, e 42. Fai atu, oi sole. Faleiloa e oe polokiki. Tago e tuu le 2 i luma ae tuu le 4 i tua. That's all they will get tomorrow. Did it happen? Of course it did. And I'm saying it now. Tuilaepa, a miracle will happen very soon. Manaia. Mark my word. Tai. Yeah. Ia, Okay. le o nai ia tāua mulumulu ngā veve mo le faafofoga a le atunuu. Ae faafetai foi mo lou manatu faaalia ina ia tofu lagona. O lea ua ou maua atu si au fasitala na e aumai. E sao le tala na ua aumai ua uma le faaiuga e ua faaseese ia le susuga i le Minisita mo ona tulaga faa-Minisita. Oi, faapea ua outou maua, leai ua uma, ua maea, o lea ua faaseetuagalu, masalo foi o le outou silasila, tou te le i silasila mai i, e pei o le vaega lena e a foi ou te matamata lava, na ala ona ou umi na ou nofo i le matamata le faatautoga o toeaiina nei o toeaiina. Oh, okay. You know, but you know, it was very emotional le tilotilo i le tagata sa afua ai le faigamalo lea ua tulai mai. And he wasn't there. He was never there. Because o leaga o lea na fai ananafi le afiafi anapo, ia le faaiuga lea. Ia, you know, Laauli, e fiafia ai ai so o se mea. Because e manao i le mea sao ma le mea e tonu. Pea foi, lea ua sao lava le tala le saunoaga a Laauli o le Malietoa na fai. O le a taatia atu pea i le foi i le Kapeneta le vaega lena o lona step down po o le faatea o ia po o le a lava. Ia, a lea ua aumai, leai, just step down or step aside. Ae a o pursue ai le court case. Ia, ae tumau pea, e i ai vaega o vaega la e tumau pea lona totogi o le Minisita, ia ae faapea foi ia lona tofi faipule, e leai se mea o afaina ai lona tofi faipule. Ia, ae mo le taimi lenei, this is all to it. Ia, ae ou te talitonu, pei ona ou fai atu. Ia, tulaga na lea ua i ai, ia le faaiuga ua taoto nei lau susuga Tuilaepa pe afai tou te le i maua, ia lea ua ou talanoa atu i le mea faaaloalo. Faafetai, leai la e fai langa e fai la si behind o matou i nei so le le faatoa iloa atu. Faafetai o le mea sili lena ua ia tatou talia ia lupe o mau. O le a se tulaga o i ai, ia o le e pei o le pei o si mea na sa tulituli o le faapaleniina o le rule of law. Ioe, ina a faapea la o lea ua fai i vaega ia, ia tilotilo foi i le isi itu. Laitiiti lava si taimi lea faamolemole, o le a se finagalo i le lē malolo o le toeaina lea ma lana faigamalo? O i tonu lea e, o i tonu lea e tupuga mai nei mau mea uma. Lea lava ua tau le tā ma ua oo i ooooga ia ia o le ola taufaaleaga lea o lo o tulai mai le taimi nei. Ma le faaaloalo foi. Faafetai Tuilaepa. O le taua ia o le vaega lea ua e fesili ai. Aua e taua ia te au. O le taua ia te au. This is what I call a reverse psychology i tulaga faapenei. Ou te le manao e malolo Tuilaepa mai malaga vaega mai le lafo ma upu lafo, because the more they do it, Moni, moni. The people will still favor the government of the day. E malolo loa, ia o ngā amata loa lea o ngā misi alofa ka faapea, so le ko longa le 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 o sikoiga. You know? Ae tuu pea lava e fai. Yeah. Aua o le tele o lo latou taufaaleaga, lea, e pe ana e saunoa, lea ua tau lava le tā i si alii, ia Laauli. Because e ui ai tagata uma, a o Laauli lava e a foi, e nanau lava i ai ona o le a foi o le tiga o le mo le faiaina. Tiga o le mo le faiaina. Pei lava la o la e e a foi e agai lava i si uso vaeane lava le suafa, e Laaulialemalietoa. A la e galo e lau tama, o au na protect ina mai le amataga lona le toe tulai. You know, lou protect ina le amataga lou le, le, le toe tulai o lana faigamalo. O au foi na, na faia le tala lena la e molimau ia, ia Lagi. Ia Lagi, Lagi. Na pau lava na o numera a Tuilaepa e malo ai taeao, 24. And that's exactly what happened. Ah, 24 ia na ia, 25 le FAST, ia, ma le a foi ma le tautua e kasi, tautua e kasi lea na i ai, ia Taiman, ia ma le tutoatasi i le afioga ia Tuala. Ia, o lena. Ah, ia ae uma ane ua toe i le faitauga faapitoa, ua toe faiaina si alii o ai foi o Taiman, ia, i lona suafa Tamalietala. Ia, lea la na faatoa tai 25 ai loa, ioe, i le tulaga e pei ona i ai. Ia, ae oo loa ina ua sau Tuala ia tatou, ia, 26 loa tatou, 25 latou. Ia, ae puna mai loa i luga ma le 10%. Ia, o le mea la lena, ia, e pei ona ou fai atu i le tulaga e pei ona i ai. Ia, pau o le mea, i le atunuu, tatou agai i le faiga palota o le 2026. Malie, malie. Afai ua le faamalieina, aua ne i outou saga togi le a foi le outou meme'i le aū agai ia. A foi na ou faia ia Fiame ma latou i le taimi na matou fai ai matou faamanuiaga, na fai lava le upu lenei e le mafai ona aveesea. Ia omai o fai le faigamalo, tautua le atunuu. Aua ne i galo ia te outou, e le sue mamao lava se isi e memeia le aū ia outou, a lea ou te saofai atu. E talie ala, leaga e faapena le uiga o le mea. I le tulaga, e le faapea o le a, e te tilotilo, e te le tilotilo masae, ae te tilotilo i vaega, ia ona aua lea e te faaituau a ia ao ona e faia le mea sao. Lea e ai na tele, tele o taimi ou te fai atu lava, ia lagona na agai i le faigamalo, e le faapea foi la na o Tuilaepa ma le Itu Agai o le a ave i ai, ia ae ao ona ave faafautuaga ma le tulaga e pei ona i ai. Ae, ia ao foi ona manatua e le atunuu Tuilaepa, Ia, e le faatusalia le 4 tausaga o se faigamalo i le 40 tausaga o se faigamalo. E le faatusalia le 4 tausaga, ia, 4 tausaga o le nofoaiga a Fiame ma lana faigamalo i le 40 tausaga ma le 23 tausaga na Palemia ai Tuilaepa. So, e le itiiti ia faaletonu ma masaesae lea e taumafai le tatou faigamalo ina ia suisui ma fonofono. E le faapea o a foi, e pei o upu masani, e le i fausia Roma i le aso e tasi. Ia lava pea le onosai, ioe, lava pea lo tatou onosai. Ave pea le tatou fautuaga ia latou, ae aua ne i, ae aua ne i ita, ita leaga se isi ona avea lea vaai. O le vaega lena e ao ona fia momoli atu i au listeners a Tuilaepa. Ia, aua ne i ita leaga se isi. A ia manatunatu, talofa e, na amata mai ao feagai ma puapuaga le faigamalo lea, lea la uma ao feagai ma puapuaga, lea tatou te fai ai le tala, pei e foliga e fai malo i, ae a foi, ae pule atu i i. Na pei lea e foliga, lea foi sa ou fai ai le tala, e ui ina toatele le numera i, ae tau ia i o le Itu Agai, ae tau ia Tuilaepa o le Itu a le Malo, le Itu a le Malo foi lele e fai atua tonu, ae leai se tofi, ae leai se tofiga. Ae Samoa e i le faafofoga mai, o le augani lena ma le fautuaga lena ma le tuualalo a la outou auauna. Aua ne i outou ita teva pei o le teva a Faleata. Malie lava. A ia outou ita ote mai e pei o le suafa o le tamaloa Aana ma le tamaloa Atua. Le ika lena a e ika, oke i ai. Oke i ai. Oke i ai ia Fiame ma lana faigamalo. Aua le tuua. Ae aua ne i ita teva. Na teva le pei o le teva a Faleata. Ua alu lava e le toe foi mai. Leai e le manaomia e tatou. Faafefea ona tatou faatusatusa le 40 tausaga na lea na matua le tau suisui ma tau fogofogo ma saesae e le faigamalo a tatou. A o le sili ona taua, tatou vaai i mea lelei e tele na fausia ma faaleleia e le faigamalo o i ai nei i sina taimi itiiti. Manaia, manaia. So, that's my message. Tatou feitai, oke. Pei o le isuafa o le tamaloa Aana ma le tamaloa Atua. Ita oke mai. Ae aua ne i tatou ita, tatou kekeva, pei o le keva a Faleata. Pe pei o le mou a le tamaloa Aana. A ia tatou tutumau, pe afai e mau pea lo tatou faatuatua i le Atua, e pei o le igoa o le tatou Vaega Faaupufai. Le agaga faaaloalo. Ia, manatu Vui o le ua tagai. Toe tasi a tausaga 2026. Ua tapena lau susuga, lau afioga mo le faamoemoe lea. Lea ua foliga mai o lau afioga lava le sui momoe lea ua filifilia e le tatou Vaega Faaupufai, fai oe ma sui i le Faasaleleaga numera 5. Le a ni faalogona i le taimi nei, le a se o loto tele feagai ma le isi mea, leaga o lea e te agai mai nei i le matou Malo nei i le masina lona tolu o le tausaga. E taua la lau fesili lea, ia ma e pai ane i ai, ia mo le faafofoga foi a Amerika nei, ia i lou oo mai nei i le masina o Mati. Lei, pei o lena ua e agai e tapena oe mo Faasaleleaga numera 5. Ia manaia foi sau tala faamalosi a o faafogafoga mai foi lo outou itumalo. Ma le faaaloalo. Faafetai atu Tuilaepa mo le avanoa. O le o au na tapena mai lava au e toeaiina ua 40 nei tausaga pea. Na tapena mai ai au e toeaiina i tulaga o upufai o le atunuu. Ae o le tapenaga mo le finagalo o lou nuu, ia, aemaise foi o le toatele o lou itumalo. E ta te le tau ina ia faaeva foi lele ma faasavili ma faalalagi atu pei o le paega o le ietoga. Leai, ou te opoopo ma teu i le va o lou fatu ma lou mama, leaga e le maitiiti pe maualalo le faaaloaloga ua faia e lou nuu o Lano. Lea foi ua toe tulai mai ai o au le sui muamua o le FAST ua ioe ma finagaloina e sona nuu, aemaise o le toatele o le itumalo la e lagolago mai i le finagalo o Lano. Malie, malie. E le mama ia te au. O lau upu sa fai i lou nuu i le aso lea Tuilaepa, e le i sau lo outou uso, lo outou tuagane, la outou auauna, ona e momoo i le fia faipule. Malie, malie. Tasi lava le mea na ou toe sau ai, o lou momoo se i fai sau tautua i lou itumalo, ae le i valaau le Atua i le tagata, aua e le iloa e le tagata lona taimi. Malie lava. E pei o le uiga lea o lau faamatalaga, sa ou fai i lo matou itumalo, ana o au na ou sau ou te momoo i le tofi faipule, ou te le alu loa, ua leva ona tatou taumavae. Ae a? O fea e na o nei i le palota fai mai e uma ona toe foi mai la lea? La upu la. Ae a? Na o si outou uso lava lea, lea lava tatou te tuitui nonofo. E pei la ona ou fai atu Tuilaepa, e le mama ia te au le faaaloalo lea. Malie lava. But mark my word, le faafofoga mai le faigamalo, a tau lau o le faamoemoe, e ese lava le taimi e ioe ai lou taofi i mea faale-pati. Malie. A o au, ae mafaita. E le i sau foi e manao i le mea lenei e sue ai sau tupe. Malie lava. Ua lava le taumafaiga vaivai a le tiga ma le fanau ma matou, ae maua ai lava mea e tausi ai le matou aiga ma matou ola ai. E ui lava ina fai mai nisi o la ou te alu atu tau sue se mea ou te alu i ai. Ia ui lea, le afaina. Ae o le ola atoa na fai ai lau upu i tama fanau a lou nuu, Ou te manao o le a le finagalo o le Atua ia te au, ua ou see ese ma le faatinoga o sau tautua i le itumalo, ae talanoa ai kou fanau i lau tautua. Ae talanoa ai outou fanau i lau tautua. Tuilaepa, a ou tautala i upu faapea e te le masalosalo i sau upu. Malie, malie lava. E le masalosalo i sau faamatalaga. Leaga o au lava ia, o le tagata na ola ae lava e tautua lava le agaga. Kai. Ioe. Le ala foi lea, pau lava lea o le suafa, e mafai ona alu e fai le faatinoga, faatinoa le tiute o le taulealea, ina ua fiu e vaai ni tama. Ioe. Ona e a? E fatu ia te au le upu lea tautua. Pau foi lea o le suafa e mafai ona alu e tautu le ava. Faalua ona ou faia, totonu o Ausetalia. Ona lea, e le taua ia te au le mea o le... Ia o le a le aoga e te saofai mai ai o ma, a, a o la e le o lelei na faatino se mea o fai. O le tautua. O le tautua. Pau lava lea o le faailoga maualuga lava lea e le maua e se isi lava au. O le faailoga e igoa o le tautua. O le tautua foi lena, ou te manao e faavaai i ai lou itumalo, ma ou te le fai folafolaga. Ae ou te talitonu, ua silafia uma e Lano o au o le tagata e le solomuli lava pe a ou finau se mea. Ua prepare foi la le faigamalo lea o le 2026, because I will not take nonsense from anybody. I will stand for the people that put me in, make sure that they are being looked after during my time pe a faapea e maua le avanoa. Pe tusa ai ia le finagalo o le Atua ma lau tatalo i le Atua ma le finagalo o tagata palota. Ou te le faamaualuga. Pei ona ou fai atu, o le a silasila ma moni ai i ina lau tala i lou nuu ma tagata o lou itumalo, ou te manao e valaau le Atua ia te au, ae talanoa a outou fanau ia te au ma lau tautua sa fai i lou itumalo. Ia, o se tala lea i le tulaga o le faigamalaga o le a faapea ona fou atu mo Amerika, Ausetalia ma Niu Sila. Ia, o le agaga ona o le fuafuaga o le aua le alo atu i le faiga palota. Tele o taimi sa outou momoo mai ai tatou te feiloai, ae o le taimi lea lea na ou tapena ai i ai ina ia tatou feiloai ai Amerika. Lea la la tatou feiloai i le masina o Mati, ia ina ia tatou lululima ma tatou militino, ia ma outou faafogafoga ai i sou lagona ia i le tulaga o le tapena atu ia i le faiga palota o le 2006. Ae faafetai i la outou tofa ma la outou faautaga i lo outou finagalo, talia lelei ai lau faatalaula atu e tusa ai o le fia malaga atu ona o le faamoemoe. Ua ala ona ou manatu Samoa i Amerika ina ia tapena i le taimi lenei, ona pau lea o le avanoa. O tua atu, po o luma atu, ia e le tatau ona toe alu ese atu ma le atunuu, e tatau ona mafuta pea i le itumalo ma tagata ia i vae so o se vaega e ao ona fesiligia ai ia ma moomia ai ina ia tali atu e tusa ai o lo latou finagalo molimoli mai. Tapena e le Atua ia lea taimi tatou te feiloai ai ma lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, ae momoli atu ai le agaga o le faafetai. Mo lenei taimi, ia, o le taimi o le a tatou feiloai ai, ia ona to atu lea o sou matu palapala, ia ma faapea foi ona tatala le avei o le faamoemoe e pei ona o le a faimalaga atu ai. Ia, i le agaga faaaloalo i lau Susuga Tuilaepa aemaise foi o le faafogafoga mai ia a lo tatou atunuu i lenei vaega o le ta feiloaiga ma le mafutaga. Ia, manatu Vui o lea ua e faaeva foi le tofa ma le i le faafofoga a le atunuu. lea foi ua aumai le fanoga e i ai se taimi o muamua pe a tusa ma le finagalo o le tatou matai. Ae ou te le i, ta te le i oo i le siui o le ta, a o lau fesili mulimuli lava lea, aumai sou finagalo i ai. I le palota e 2026, pe a e pale mai, e toe pale mai tatou faigamalo pe pale mai Tuilaepa ma lana vaega. O le a sau prediction faaopoopo i le vaega lea? E faigata la ona ou faapea atu, aua o le mea lea e pule tagata palota. Ae ou te matua mafanafana i lou lava talitonuga ma lou lagona, e toe tulai mai le faigamalo. Ae o le a tulai mai loa le faigamalo, ia, o le ala foi lea na ala ai ona faigata nei mea uma, ona leaga sa ua sau ua palota taumakemake o tatou tagata. Ae o le faiga palota la o le 2026, ua silafia e lo tatou atunuu le tele o le galuega fai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae ala ona taofiofia, ona leaga o le toe tuuavanoa i isi tagata. E toe sisi le fua Malie. O le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae o le a sili atu le numera o ona sui o le a omai i totonu. Malie lava. Nai lo le taimi muamua. I le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. Ia, e a outou supporters, o le ituaiga leo lea na tou fia faalogo i ai. Ia, lena, alu fiafia le tagata e malolo lelei i lenei po, ia, ne i televave foi se isi, ia, lea ua aumai le tala fiafia e faamafanafana uma ai tatou, e toe tulai mai ia le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa. Ia, o lea foi la e aumai e tele atu sui i lena tausaga pe a pule alofa ma agalelei le Atua, taitai ai lo outou soifua ma le ola. A o lenei lava avanoa faaauro ua ta maua ia te oe le uso, ia ta uso ia e mafanafana ai ta upu ma ta tala, lau Afioga i le Faasisina. E i ai foi se isi taimi o muamua, na ou toe valaau atu la e maua se avanoa, ia aemaise lava leaga o lea e agai mai nei le faigamalaga, ia o lea foi na talanoa ma le alii o Asiata, ia na e te lua faimalaga faatasi mai, ia lea foi nei o tatou tagata e lagolago. Ioe, e lelei lava pe na mamao o tatou au supporters i inei, ia aua le tutu mamao pe agai mai o tatou sui nei, ioe, tatou uma lava i inei i California, i Los Angeles, Las Vegas, o San Diego, San Francisco, ia o lena, o le faamoemoe lea o le tatou faigamalo, ma e tatou te feoti lava, e le aveesea lau support Samoa, ia mo le faigamalo, mo le lumanai manuia o tagata. Ae mo lenei lava afiafi Vui, faafetai tele. Faafetai tele i le avanoa ua faatagaina mai lou taimi, ia e tali aloaia ai foi se taumafai atu ina ia maua se avanoa, ia e faatalanoaina ai mataupu ogaoga o lo o tulai mai i le taimi nei. Ia tatou talitalia ia le caucus ma le latou fono nei, po o nei. Ia, i ai se isi mea e te toe fia saunoa i ai Vui, ia, ona lou avanoa lenei, ia ma faamaea ai le ta polokalame ma le faaaloalo. Malo faafetai Tuilaepa. E leai se isi vaega, na pau lava lea o le vaega sa ou avatu ma avatu ai foi le tuualalo i o tatou tagata. E leai, e le o teena e le faigamalo ma le Tamaitai Palemia lo tatou faaali atu o vaega tatou te le fiafia ai. O le a lava latou te faamauina, o lou talitonuga lea. Pei ona ou fai atu, ia tatou pei o le suafa o le tamaloa Atua ma le tamaloa Aana, a tatou ita ote, ote mai i ai, oke mai i ai. Ae aua ne i o tatou ita ona tatou teva lea pei o le teva a le tamaloa Aana, o le teva po o le moua Aana po o le pei o le teva a Faleata. E aua ne i o tatou faapena. Leaga o lea faatoa, e pe pe a le tatou faigamalo, oe, pepe le tatou faigamalo, ae fanau mai le tatou pepe, ae feagai ma puapuaga. Ua laki o le a foi o le malosi o lenei pepe. A, e sasa atu lava le pepe a la e ataata mai lava ma talitali mai nai ona lima ia, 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 ia le finagalo. A le sasa e tagata matutua le pepe. A, ia, o le agaga lena i le tatou aulagolago. Ia, ia maua foi e outou le agaga o le loto faamagalo i lea itu. Leaga e fai mai le tala a le Atua, Afai e te fia ositaulaga mai ia te au, alu muamua la e faalelei muamua i lou uso, aua e te fiu la e te osi mai ni au taulaga i le Atua, e le talia e le Atua, leaga e te le o usitai i le mea la e fai mai ai le Atua. O le uiga lea o la ita tala, tatou faagalo, o a lava mea latou te fai mai ai, aua tatou te toe amanaia, ae faamagalo i ai. E tatou tatalo foi mo latou, aua foi tatou te toe talieeina so la, fai pea latou. Ae silafaga le Atua. Ae o tatou, tatou focus a, agai ina ia mautinoa e le sese lau tala lea ua fai atu. E toe tulai mai le faigamalo a le FAST, ae tulai mai lava, ua matua tulai mai ma se numera sili atu ona lelei e le toe fesiligia ai. Pe toe tulai mai lava ia le HRPP, a ua tulai mai ua vaivai. Ioe. Ua tulai mai ia ua vaivai. Ia, alofagia e le Atua ia le tatou atunuu. O outou tiute ma outou faiva o lo o faapea ona outou feagai ai, ia, tatou na ona fuafua ma faatino, a o le Atua na te faamanuia. Ia i ai manuia o le Atua ia te outou ma outou aiga ma outou fanau. Ia i ai le agalelei o le Atua, ia i ai le matalasi o le Atua, ia i ai mea uma lava e pei ona folafola e le Atua mo i tatou i totonu o outou maota ma outou pa. Ia faapea foi i le susuga ia Tuilaepa o le o lo o tu i le foe, aua le tatou auaunaga ma le polokalama. E gata i lea, ia, o moli pea a tatou talosaga mo le susuga i le Laauli a le Malietoa, aemaise foi o si ona faletua ma le nofo a alo, aemaise o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ia outou tatalo foi mo le soifua au i luma o le Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise o le Sui Palemia ma lana Kapeneta, ia ina ia tumau pea i latou ia i le faatinoina o mea tonu uma e tusa ai ona finagalo o le Atua, ina ia tatou savavali ai pea ma faatino le rule of law e pei ona tatou talai mai i le amataga. Maua se ola o la outou auauna lenei. Ia, afai foi o le a se upu ua le tautamalii i lenei afiafi ma le tatou mafutaga, ia, faafoi mai pea ia Vui ia ni upu ua tauleagaina ai ia lenei afiafi ma le mafutaga. Ia, a o tapena foi e le Atua, fea i ai le tofa i le susuga ia Tuilaepa, le usoalii o le Malietoa, ia, e toe valaau mai ai se isi mataupu, se isi vaega e fia faasoa ai, e talia ma le fiafia. Ia la outou ona masani lava lenei Vui Sega Tia, Toleafoa Masinamua. Ou te faatofa faasoifuaina atu ai i lo tatou atunuu. Soifua ia ma ia manuia. Ia, te manatu o le a ave ia le i uta e fai ma taoso o lenei aso. Ae Samoa faafogafoga, ia, faafetai mo le taliaina o maua e la outou fita faafofoga o lenei aso. Ia, soifua ia Vui, feiloai i se taimi, valaau atu se taimi. God bless. Soifua. Ia, ea, manaia nai information ia, mo lo outou silafia Samoa. Ioe, si o tatou lava ia e faapeuiga o le tatou tautua ma le auaunaga. E lelei lava lo tatou talanoa i mea moni, tatou te talanoa ave sao o tatou manatu ma lagona, e le o le mea e le manaomia e tatou le mea foi lele o le oso i pioga. Ae faafetai tele i le uso foi i le afioga ia Vui, ia maua foi sona avanoa ina ia faalauteleina mataupu tatou te talanoaina. Ta tatou pese lea, e i ai lava nai mataupu ia e tasi pe lua lea e taua tele, faamanino ma faamalamalama ia mo lo outou silafia, ia ona tatou agai atu ai lea i le faaiuga o le tatou polokalame pe a maea le tatou pese lea. Tatou ala ngā a boys. Ia, feiloai, fa. England TV ala whai popo. When the sun shines on the mountains and the night is on the run, it's a new day, it's a new way. to the sun. I can feel the morning sunlight. I can smell the new moon hay. I can hear God's voices calling on my golden skylight way. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. No one can take my freedom away. Once I had my share of losing. Once they locked me on a chain. Yes, they tried to break my power, but I still can't feel the pain. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. Yes, no one can take my freedom away. Yes, no one can take my freedom away. Una paloma blanca. I'm just a bird in the sky. Una paloma blanca. Over the mountains I fly. Yes, no one can take my freedom away. No one can take my freedom. Yes, no one can take my freedom away. There's no one can take my freedom away. There's no one can take my freedom away. O le pese fou a le alii o Sam Tiukun, ia Una Paloma Palanca. Ah, o le sao lena. Manaia foi sia pese fou, pe uma o le faatoa out mai nei se taimi o le tausaga lenei, po o le 2 aso talu ai. O ia, lena, le la e faamanino mai le tatou leai vaai oe le atunuu. E le faapea ua fai atu se tala ou te pau lava le mea ou te tulituliloa, ia faapaleni le rule of law. Ia faapaleni le rule of law. Ioe. Leaga e i lau lava vaai, i lau tilotilo, e le o paleni. A o le rule of law ia ma le anava a le Faatuatua i le Atua Samoa mo le latou savaliga, I totally agree. Ou te agree i ai. But pau what I'm asking for, just balance it up. That's all I need. Ioe, tatou te tilotilo i ai, ioe, ina ia mafai ona faapaleni. Faapaleni. A o fuafuaga ia a le Tamaitai Palemia ma lana faafeifaiga o lana, o le pau lena mea moomia. Ae manatua foi, e na o Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta e toafia le Kapeneta, toavalu toasefulu. Le lalolagi o tagata ia, a tuufaatasi la o tatou mafaufauga, ma tuu, a tuufaatasi, ia, na tatou iloa lea i le eseesega. Ioe, mataulia fia afe o mata ia tatou te tilotilo atu. O le mea la lena e ala ai ona taumafai atu, e lelei lava le fai ma se i tilotilo mai i voters, i tagata ma i latou o lo o lagolagoina. Aisea? Leaga o i tonu lava e tatou te vaai i ai i le mea o le tagata e moni le alofa i lona atunuu. So se taitai lava e le alofa i lona atunuu, e oki foi i ana decision making. A foi na ou faamatala atu anapo le uiga o le upu alofa. O le upu alofa e le faamatalaina e o tatou faalogona. Not our feelings nor emotions. Never. O le mea e tau o le alofa, e faamatala i le alofa moni, o lau decision making ua tonu ma sao ona fai. E na, pau ana, le a faafefea la ona tatou tilotilo i mea ia, faapaleni le rule of law. Leaga a tatou o e saili tagata ia ua falepuipui, ioe, ma tagata ia ua maafia, ma tagata oka se kaufaaleaga, ma lea ua pe civil matter, pe criminal matter, po o le a lava le mea e agai i ai. O le solitulafono, o le solitulafono. Ioe. Lea ua tolu contempt of court. Lea ua confirm. O i ai se mea o tau mai i le tatou, o i ai se mea o faailoa mai i le tatou atunuu. Pei o i ina, o i ina lea tatou te taumafai ia faapaleni, faapaleni le rule of law. There's nothing wrong le application o le mea lea o le rule of law. Ioe. A o le mea ia taumafai atu i le tatou faigamalo, faapaleni, balance, just to balance it up, le equation. Ioe. E le paleni loa, mea la lea lea siisii leo ia, ma lagona o tagata. Ioe. E le faapea foi o sa'u tautua mo oe Samoa se, leai ou te tautua saili. Ou te faitau, ou te research. Na. A isi mea taua lea ou te manao e, pei o le vaaiga lautele lea i le lē paleni o le mea lea ou te taumafai ou te talanoa atu ai. Ia e pei la o le nusipepa lea o le Observer, o lo o faia pea galuega le lelei o lana tulai mai o ia o le media, po o le nusipepa lea taua o le number one newspaper a Samoa. A o lona tulai mai, e le o atagia ai ia le paleni. Ioe. E mataulia foi la, e le pei la o au ia o lea ou te avatu sao lava, o le siufofoga ai o le taeao fou e balance, e neutral. O au ma lau polokalame e le neutral. Ioe. E faamanino lava le mea ou te tu ai, ou te lagolagoina le faigamalo o le aso. E le mafai la ona ou pepe loa lau faafofoga. E le pei la o isi au vaega ia e omai fai mai e tu le ogatotonu, ae na tou te iloa lelei, na tou te faamasino i ai. Na tou te faalogologo atu i ai e uma lava le polokalame o faaleaga le faigamalo. Ioe. Ae lelei lou fai atu sao ia outou, o le auaunaga lava ia a le siufofoga o le taeao fou e neutral. Uiga o lau tala, so o se tagata e sau i inei e fai lana polokalame, pe le a le ituaiga lotu e te sau ai i totonu i i, e pule lava oe i le mea e te alu i ai. Ou te le aiaina pe te HRPP pe leai. Pe te tautua po o le a le ituaiga Vaega Faaupufai, pe ke Trump, Donald Trump, ia pe te Biden po o ai lava, e pule le tagata. Pau lava si au tuualalo, ioe, vaai le dress code, vaai le gagana. Ia pau lena o si au tuualalo i ai. A o isi lava mea, mea la na e tau o le neutral. Ioe, o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e tu ogatotonu. A o Tuilaepa ma lau polokalame, ou te le tu ogatotonu. Mai ese le faaali sao atu lava. Ioe, ae leaga la ina o tatou omai faapea e a, ae lea tatou te faitau uma atu lava le lalolagi. Ou te le iloa la pe faapefea ona faavasega na ituaiga mea. Na ou faalogologo ma le manino i le faamalamalamaina e Papalii John Taimalelagi ia le taumafai atu o le Ministry of Police e agai se latou complain agai i le Faamasino Sili, ua le faaalia le le fiafia tele, ioe, le le fiafia tele o le a? I le tulaga lea ua le, pe ua le atagia ai, ua le taliaina e le tamaitai resitala ia le tamaitai o Tofilau Sina Faapoi, ioe, pe afai o lena sao lou igoa. Ua le taliaina le tuualalo, ioe, a le Ofisa o Leoleo e tatau na aumai se ni aiaiga ia po with conditions, pei o na e aumai faapena ma o latou le lagolagoina ai le faaiuga na fai e le tamaitai resitala. Ae matagofie la le faamalamalamaina e le susuga Papalii, ioe, e na te le o faapea na te lagolagoina ia le Minisita. Ioe, aua e pei o ituaiga mafaufauga na, lea ua oo foi i le isi itu, ua tulai Papalii, ae manaia le faamalamalamaina e Papalii o vaega e tolu, ioe, mo le lea na muamua ai aumaia le manao o leoleo. O conditions ia na manao leoleo le bail with conditions. O le a le mea na manao ai? Na mananao e ban ia le afioga i le Minisita i luga o mea tau upega tafailagi. Ban ma toe talanoa, le gata i lena, a ua taumafai e surrender ia ona travel documents, ia ona pepa malaga. Ae manaia lava la le faamalamalamaina e Papalii, e sao, e le na o le Minisita foi na aafia i ituaiga faaiuga ia. E toatele foi nisi na oo i ituaiga aafiaga ia o le a foi, o le bail without conditions. Na ia faamalamalamaina la o vaega ia e tolu, ina ua uma ona ia faamalamalamaina ia vaega ia mo le tou silafia. Lea faapea le CEO o le Faamasinoga, o lo o manino lava i lalo o vaega o taualumaga o Tulafono Faasolitulafono o le tausaga 2016. Na o lo o faamanino lelei e alii o le vaega muamua o le remand in custody. O lona uiga e taofia pea le tagata i lalo o le vaaiga a leoleo seia oo i le aso e valaau ai i lona faamasinoga. O le aiaiga muamua lena. O le vaega lona lua, o le remand on bail. Ia, po o le tuutuuga lea o le tatala i tua ma aiaiga, ia, po o ni conditions o le tagata e tatala ai i tua. O ni tuutuuga o le tatala i tua ma aiaiga ma conditions o le tatala i tua o sea tagata. Ia ma le vaega lona tolu, remand at large or liberty. O le tuutuuga lea o le tatala i tua e aunoa ma ni tuutuuga po o ni aiaiga, conditions, i le tatala i tua e faatali ai. Te iloa la o le vaega lea, vaega lona tolu la lele e lavea ai ia, ioe, lea na faia e le tamaitai Resitara. Faamalamalamaina o vaega e tolu, o le vaega muamua, ioe, o le taofia o oe i le potu taofia i lalo lava o le vaaiga a leoleo, faatoa tatala lava oe i tua i le taimi e valaau ai ia le faamasinoga. Ioe, ma le vaega lona lua, ia, o tuutuuga lea o le tatala i tua ma aiaiga o le tatala i tua. O lona uiga e i ai aiaiga, conditions o le tagata, pei o i lea na mananao le vaega e aafia ai ia le afioga i le Minisita, le number 2. Peitai, o le number 3, lea na tatala i tua, fai mai le number 3, o le remand at large or liberty. O lona uiga, o le tuutuuga lea o le tatala i tua o se tagata e aunoa ma ni conditions, bail without conditions. Te o mea la ia, e aoga la le faamalamalama e le alii CEO, ia po o le afioga i le alii loia, ia po o le susuga foi i le Papalii John Taimalelagi, mo le nofo sila, leaga o lea foi ua lagalaga manatu. Le isi la mea na faamanino e le CEO, o lea na pei na agai ia le Ministry of Police e agai e oso agai i le Loia Sili, e aumai se faatonuga a le Loia Sili i i le vasega o Faamasinoga, i le susuga i le Alii Pule o Faamasinoga, ia ma le latou ofisa. Le la ua faamanino, e leai se aia a le tamaitai Loia Sili i le galuega faa-resitala. Pau le tagata e i ai le aiaiga i le mea lea, le aafiaga i le mea lea, na o le Faamasinoga. A o se upu le, ia, lena la. Lea la ua faamanino mai e le a foi, e le alii o le susuga, le afioga i le alii loia, ia po o le susuga i le CEO o Faamasinoga, le Pule Sili o Faamasinoga, ia po o le susuga foi i le Papalii John Taimalelagi. E leai se aia a le Ofisa o le Loia Sili e taumafai e suia faaiuga ua faia e le Ofisa o Faamasinoga, ia po o le tamaitai vaega po o galuega faa-Resitara. E le mafai na aiaia e le Ofisa o le Loia Sili. Tasi lava le ofisa e latou te maua le mea lea, na o le vaega o le Faamasinoga. Ia, o lena, tau manino si vaega lena. mo le silafia e le tatou atunuu. Ioe, leaga se vaai i le mea ua oo i ai le tatou tulituli apu mai lava i le nusipepa lea le Observer. Ae tasi ia mea Samoa pei o i lea pei e tupu ai le taumafai foi lele e taumafai se tala. Te pei e foliga mai le tatou faigamalo na o le nonofo mai le faigamalo ae pule esea. Ioe. E le a le uiga o lea tala o le pule esea? E fai mai e isi tagata totonu o le Malo. Mea na e ala ai ona fesiligia pea, ma fesiligia pea e le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia mea o deeds of settlements ma ia mea o tau o harmony agreements. Ioe, leaga e le o faapea na o manino, ona faamanino ma faamalamalama. Ioe. Ae pei o mea na o lo o gugulu ai le atunuu, ona e tatau ona malamalama le atunuu. But at the end of the day, Samoa, o le mea manino lava, o mea o lo o tulai mai i le taimi nei, e manino lava e i ai se mea sili atu ona manaia, e sili atu ona lelei pe a oo e le o toe mamao. Ioe. Manaia foi le tala faamalosi a Vui lea na aumai nei. O lau fesili, o le a le tulaga o i ai? Aua o Vui lea o le a sauni e run le palota. A o lana tala faamalosi, e mamao lava le toe tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa. E mamao lava, ioe, leaga ua ootia uma manatu ma lagona o tagata i le faafitauli o lo o tulai mai. Ioe. Tatou te lagona uma lava. Vaai le mea lea, ese le unfair. Tatou te fiu e faamalamalama Tulafono ma a ma isi mea. A ia outou silafia, o le nature le masani ona oppose ina le natura o mea o le olaga. Ioe. So se mea lava o le ola nei, e tatau na honor, e tatau na respect e tagata po o ai lava tagata, le na tautiga i le afuafuaina o se mea. No matter what. E tatau ona respect. Ioe. E i ai faiga e fai pe a mulimuli ane ina ia tuu se avanoa i le tagata na tautiga. Tele ana mea na alu, tele le mafaufau na alu, faaaoga le fale, faaaoga le mea uma lea o le a 5 tausaga, leai se fale. E leai se fale o fono ai le Vaega Faaupufai, a o le fale o ai? O le fale o le... E matagofie la ia outou Samoa. Fai o le inaina o Tuilaepa e ita i lenei tagata soifua. A lea ua faatino i i e le rule of law. Ua leva na pepese tagata nei. Leva na pepese le leitio o le ulugalii lea i Ausetalia. Lea foi e pesepese ai le isi leitio lea. Leva na pepese. Fai mai ou te alu atu loa i ina, kaloka uma outou. Vai le pese. O fea e sau ai le malosiaga lena? O fea e sau ai le malosiaga lena? E sau i tagata ia. Ioe. E sau i tagata ia o lo o latou fautuaina leitio ia. O le gagana lea. Ae omai lava ma le loto tetele e loka Laauli. Taloka uma tagata ia. Leaga foi o le auupega ia a nei tagata. Ioe, e matananana pei e lalafi i tua o le Tulafono. Mea lea na ou fai atu, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, faapaleni le rule of law a tatou. Ioe, leaga a saili atu loa le mea e le paleni ai, ia o lena. A o le aiaiga ia o le rule of law, I fully support it. Ou te support ina. But that's the only thing I'm asking for. Faapaleni. Faapaleni. Leaga o lea lava e toe u mai le au i lau lava Vaega Faaupufai. Ua. A o le fesili tele lava, a lue, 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 lue mea nei, ae uma ane le faamasinoga, e sao le tama na e falepuipui, e sao le tama nei, e sao le masalomia o le tagata mai le amataga. O le a la le tala a le rule of law e fai mea ia? O le a le faamanino e toe taumafai mai, toe tau apaapa mai le rule of law e fai mea ia? Ioe. Leaga o lea ou te fai atu au, ou te faalogologo i polokalame ia, a tau tatala mai, e talanoa mai e fai mai, e loka Laauli, e taloka outou. E vai e tautala mai le mea o le a, comfortable. O fea sau ai i le comfortable lea? E sau i luga o le tagata o lea e fautuaina. O ai lea e fautuaina? Tuilaepa ma Limoni. A lea tou te iloa lelei lava, a o atu i Samoa pei o pule o leoleo. Vai e le o fiafia le Ofisa o Leoleo. A lea na faamalamalama, manaia le faamaninoga e Papalii o mea ia. E tolu lelei mea. A. Vaega muamua, ia lea la ua toe mo le remand in custody. Vaega muamua lena. O le a? O lou taofia i totonu o le potu taofia e le toe tala oe i lalo o le vaaiga a leoleo seiloga e oo i le taimi e lau ai ma e fai ai le hearing. Ioe. O le vaega lona lua, faafofoga lelei mai, remand on bail. O le a? Tuutuuga lea o le tatala i tua ma aiaiga. O le tagata tatala i tua ma aiaiga. O le vaega la lea lona lua, lea na manatu le Ofisa o Leoleo, o i sa tatau ona lavea ai ia Laauli. Ma le vaega lona tolu, remand at large or liberty. O le a le uiga o le mea lea? O aiaiga po o conditions o le tatala i tua e aunoa ma ni aiaiga po o ni conditions. O i lea le number 3, fai ese le manino o le faamalamalamaina. Ae lona uiga e le malamalama leoleo sole. Le malamalama leoleo, le malamalama la ia, lea la o e taumafai e ave i o, e ave i o i le a foi, Ofisa o le Loia Sili. Se faautala i ai. Ua o e fai le Loia Sili, a o lea la e faamanino mai e Papalii, e le o le numera 2 lena na fai ai le faaiuga a le tamaitai resitala. O lona uiga, in other words, o le tulai mai o le alii le alii loia ia po o le Pule Sili o le Faamasinoga, e le o faapea sau ona e na te lagolagoina le Minisita, pe na te lagolagoina ia le resitala na faia le faaiuga o Laauli. E na te lagolagoina le Tulafono. Mai ese le manino. A lea foi ua lagalaga, ua oso mai le Observer fai mai e e lagolago e Papalii ia le Minisita. Mai i ituaiga, te iloa le taua ia o mea o upu e te tautala i ai. Ioe. Lea la ua faamanino le resitala, leai. Ou te le o lagolagoa se isi, po o le tamaitai resitala, po o le alii Minisita. Ou te lagolagoa ia le a? Ou te lagolagoina ia le Tulafono. Ia o lena. Ioe. O le mea taua. Ua leai ni tatou tala e faia. O le a lea ua aumai lava le manatu o le tamaitai Palemia. Ia lea ua aveese ia le afioga i le Minisita ma ona tiute faale-Minisita, ia se i maea ia tulaga o lo o i ai nei. Ae pei o le fesili tele lava lena. A fai, fai, fai nei mea, ae uma ane, e sao tagata ma Samuelu la e falepuipui. O ai a totogia tupe ia pe a faasaga ae Laauli e fai loa le lawsuit o mea nei? Aisea? Leaga ua le tasi le lua. Na tupu muamua i le fia selau, ioe, ae na lolo lava le taofi o le alii Minisita ona o le manatu i le talosaga a faifeau o le EFKS. Ioe. Laauli, maua le faamagalo. O ai a e toe alu e sue, o lou malo, o ou tagata, o tupe a ai e totogia oe pe a tulai mai? A lea foi la ua toe tupu, lea foi toe fai, lea toe fai. Ae pau lava lena le mea lea na ou, pei o la na ou leoleoa i lenei afiafi. Ioe. O le faapaleni o le rule of law. Paleni. E le ita ai se isi i le faaaoga ma tauave, a ia faapaleni. Aua a ou faamatala atu, o fea mea e le paleni ai? A se mau mea e le paleni ai. Ioe. A na se mau mea na le paleni ai. A na sue e le tamaitai lea le Loia Sili muamua ia le tatou Palemia. Faiaina ai le case lea na i ai. Ia, sa i ai se lagona e tatau na, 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 na step aside se i uma le mau mea na fai. E i ai ni mea faapena. E a le tulaga o contempt of court ia ua faamaonia toatolu. Ma mea na vevesi ai ia itumalo. Leai se leo o le rule of law. Ioe. Ina, e lelei lava, lea faafogafoga mai. Lagona so matou leo. Lagona so matou leo. Pau lava lena. Ae le o le fai o le mea e fatufatuai manatu ma lagona o le tagata lavea ia ma fesili o ai au. Ioe. O ai au? O ai oe feagai ma le lalolagi? Leaga a ou tilo, a ou vaavaai ma ou tilotilo totoa i mea ia, tou te iloa le mea o le tagata fia sili. Tou te iloa le mea e tau o le tagata e fia sili. E iu leaga. E iu leaga. Ioe. Ma o lau tala mulimuli lava lea e fai atu. Aua ne i o tatou o atu i luga i ina le tatou Vaega Faaupufai. Aua ne i o atu taumafai saili ia le lanu o le tagata. Aua ne i o atu taumafai saili po o ai au, o ai oe, o a au tiute, o a au faiva. A le mea na, na totofi e le Tamaitai Palemia lana Kapeneta, e le i tofia e le, e tofi e le Tamaitai Palemia tagata e manatu o ia i ai, o lana Kapeneta. Ioe. O le a la le mea lea ua tulai mai? Ia lena. Pau lava lea o si au augani Fiame faamolemole, faapaleni lau rule of law. Afai lea ua taofia mea ia, ia, vaavaai ane la i le faipule lea, ia Loau, silasila totoa ia Loau po o le a le mea o lo o i ai. Faapaleni le rule of law. Ae aua le faamataivi i le isi tagata, ia e faapena. E taumafai ia faamalieina le Itu Agai, le Itu Tuilaepa ma lana vaega. Leai, faapaleni si mea a tatou. Lava ia upu, lava ia tala, tatou feiloai taeao. A ua manatu Samoa, o lena le lagona. Ioe. Ae oo tia manatu. Leaga ou te vaai ia i le mea lea. Ou te vaai ia i le mea lea. O le nature lea ou te talanoa atu ai, le natura. O mea na tatou feola mai ma tatou. O mea na tatou fananau mai ma tatou. So se mea e te alu na e amataina, everyone else, you need to pay respect. E tatau ona respect e outou. I se taimi. Ioe. O le a le respect? Fesili. Tatou vaavaai ma tilotilo o a mea a lea tagata na alu i le amataga. O a upu na upu upu ia ai e le Itu Agai lea tagata i le taimi o le taua fua tau gaoi, tau a ma a, o upu e gata i upu. E fai o luga, a o tagata foi mea o fake pages. Na e tou te vaai i ai i upu e lafo i lea tamalii. Tua fasioti lava le agaga. Ioe. E mamala ia tatou mea ia. Fea ku ai le rule of law i mea ia. Le a le mea le o saili ai fake pages na matuai gagana na gagana ai. Le a le mea le tamaitai lea i Amerika ma upu na lalafo i luga ae sao mai Samoa. E le faautala i ai. O fea o taoto ai le rule of law? E pau lava lea o le mea lea ou te augani ai, faapaleni, faapaleni. That's all I'm asking for. That's all I'm asking for. Faapaleni si a tatou amio lea. Na malilie uma ai lea, aisea? Leaga ua ala na momomo loto o tagata i le afioga i le Minisita, e le i faigofie upu ma tala i totonu o le Palemene. A lea tatou te molimauina uma. Ioe. E fai o le leai o se avanoa i le Fofoga Fetalai i lena vaitaimi, e fai o upu ma tala a Tuilaepa, a o le faasagasaga mai foi o isi mau tagata. Ioe. seia oo lava ina, e oo lava i le tamaitai 10% na la tutū faatasi mai o sui o le itumalo. O fea na tu ai le tamaitai lea? Ae omai, ua manumalo ia te ia lana Vaega Faaupufai. O le a la le mea e tautuagane ai? Afai e fesootai toto ma aano, afai e fesootai i mea o, ioe. Ae tasi lea tamaitai 10% ua galo ia au le igoa o le faipule lea na toalua mai ma Laauli. Ioe. Se vaai e, tasi lena mea inosia i le taimi lenei, o le a? 10% lea. Ia talosia ia le tatou rule of law. Tatou savavali ai i le rule of law lea. O le mea taua, o le mea tatau ona fai. Ae pau lava lea o le mea fai, faapaleni si a tatou amio. Faapaleni. Faapaleni, pau lava lena o le mea moomia i le siufofoga o le taeao fou. Ioe. Ia. Manuia outou faiva. Talitali atu le fono a le caucus nanei. O le a le outcome will be revealed tonight. Le sa tou mea mafai ai. Ioe. Ia Samoa le atunuu faafogafoga, tatou toe fetau taeao. Manuia outou faiva, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ioe. Ua ata le fili, ua ata le tiapolo. A o tatou supporters, loto tele. There would be a beautiful thing e tupu mai, ioe, upu a le atunuu. E sau maninoa, e sosoo afa ma maninoa. Upu na a le atunuu. E sosoo afa ma maninoa. E uma loa afa, e sosoo ma le toafilemu. E i ai le mea sili atu ona lelei, e sili atu ona manaia Samoa, pe a uma vesiga o lo o i ai nei. O le mea muamua tou te silasila i ai, e reveal ai i the real killer, the real murderer. O le mea matagofie lena tatou te vaai i ai. E maua maninoa pe a tuanai afa. Alofa tele mo outou Samoa. Tatou feiloai i le aso a taeao. Mo le taimi nei, o la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai Liosua, soifua ma ia manuia. lea.